neej suaj kaum rau ntxhais Pov haum. Zoo siab thiab kuj ho nyob zoo tiag tsoom niam tsoom txiv niam hlob txiv ntxawm nkauj muam pog yawg, kwv tij muam npawg tsoom mloog sawv daws tib si ua ke dua thiab peb rov qab los sib cog piav lub neej tiag. Niaj hnub nim no tsaib ub thaum ntawd es txawm muaj ntau tsav ntau yam, kuv yeej paub hais tias zaj me dab neeg yuav cuam tshuam thiab yuav tsoo me ntsis me ntsis rau ntawm peb cov tub lag ntxhais luam ua niaj hnub nim no hauv online. Tiam sis mam li cas los kuj zam txim pub na, lub neej dag lub neej tiag niaj hnub nim no yeej muaj cov dag, yeej muaj cov tiag, cov dag ua rau cov tiag puas lawm ntau, cov phem ua rau cov zoo puas lawm ua phab ua pheem los kuj yeej muaj li thiab. Es ntau tsav ntau yam yeej paub tias cov ntxhais ua lag ua luam, ntshe npau taws thiab mob siab rau kuv kawg los hais tias tej no mas ntshe kuv dag xwb, kuv nrhiav kuv xwb, tab sis li cas los kuj zam txim pub thiab. Tus niam tsev no nws kuj hais tias kuj thov txim ntawm peb cov ntxhais lag ntxhais luam thiab qhov kuv piav, kuv piav txog peb tus ntxhais Pov haum xwb. Es ntawm nej txhua leej txhua tus kuv yeej paub hais tias nej kam lag kev luam ua raws li nej lub siab nyiam thiab qhov nej tsis dag. Ho kuv piav peb tus ntxhais Pov haum dag xwb es muaj ntau tsav ntau yam tej zaum yuav tsoo nej me ntsis me ntsis los kuj zam txim pub thiab tsis tag li ntawd. Piav xwb nej yeej paub lawm hais tias yog leej twg es ho txawm muaj ntau tsav ntau yam ho los mus cuam tshuam txog nej thiab peb lawm no los zam txim pub thiab mog. Tus niam tsev no nws kuj hais tias kuv ces kuv niag hmoov phem phem kawg, kuv mas kuv muaj ob lub neej thiab, kuv lub neej nram ntej kuv tus txiv wb sib yuav los mus tau li ntawm 13 lub xyoos rau 14 lub xyoos. Wb muaj plaub tug me nyuam tiam sis mas txoj hmoo tsis muab, kuv tus txiv tau tag sim neej lawm. Thaum kuv tus txiv tuag lawm ces kuv tus txiv thib ob no no mas yeej muaj nws poj niam lawm os. Nws tus tub hlob twb muaj li ntawm 16 xyoo lawm, ho tus ntxhais thib ob ua ntxhais Pov haum muaj li 14 xyoos. Thaum kuv los mus yuav ces niag ntxhais yeej loj loj tiav me nyuam hluas nkauj tiav me nyuam hluas ntxhais lawm. Mas nws ntxub ntxub kuv tshaj plaws li na, sim neej no kuv los ua lawv niam yau. Mas nws ntxub kuv tshaj plaws kiag, me nyuam ntxhais li ntawm 13 14 xyoo lawm tab sis mas txawj cem yus tshaj plaws, nws niam thiab nws mas tawm rooj plaws mus qhov twg mas nrog nws niam ib nqa ib nqa hais tias nws khaus pim tsis muaj khaus pim los txeeb peb txiv, es txiv tag lawm ua cas. Mas thaum ntej kuv mus yuav kiag kuv niag txiv no no mas nws niam cem cem kuv hais tias ua cas koj tsis muaj qhov muag lawm ua cas, koj twb pom ntsoov hais tias kuv tus txiv na, yog kuv tus txiv twb muaj kuv ua poj niam nyob hauv tsev lawm na. Es txiv tag lawm los ua cas koj tseem los ua kuv tus niam yau tseem txeeb kiag kuv tus txiv yuav lawm thiab. Mas nws cem kuv li no. Ho nws tus ntxhais uas ntxhais Pov haum ntawd los cem kuv hais tias ua cas koj tsis paub txaj muag li na, es koj los mus txeeb peb txiv na, peb txiv twb muaj peb niam lawm ne, es koj los ua peb niam yau dab tsi na. Thaum no yus kuj txaj muag kawg tab sis mas tsis pom qab ua txog twg, yuav tsis yuav los twb yuav lawm ces xav tias li cas los puam chawj ua. Yeej tu siab kawg, yeej mob siab kawg, kua muag yeej poob kawg, tsis yog tias yus tsis muaj siab tsis muaj ntsws. Yeej muaj siab muaj ntsws thiab, xyov ua cas ib sij huam txoj hmoo cia li ua li ntawd yuav kev yuav lawv tus txiv lawm. Mas lawv cem cem, lawv cem siab los uv siab, lawv cem qis los uv qis, lawv cem mob los uv, cem phem cem zoo, cem kiag lub me qhov pim xwb ntag. Es txawm li ntawd los puam chawj uv uv, es lawv cem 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 npaum li deb tom dab neeg ntiaj tog quas pes tas nrho lawv cov poj niam yeej tsis nyiam hais tias yus ua lawv niam yau lawm ces txhua txhua tus poj niam tuaj txog ntua ces yeej me mloog me mloog yeej nyoog rau yus, tus hais li cas los yeej muaj tus tias, yog, es niag zoo ntawd xwb cas ho los mus yuav koj niag txiv, koj niag txiv ho yuav na, twb tsis zoo npaum koj ib nyuag ceg na yog. Ntuj, niag poj laib xwb os, ntshe niag txiv tuag lawm ntshe khaus khaus nceb, ntshe tsis muaj tus roob tsis muaj tus laum ntshe khaus nceb thiaj los mus yuav koj niag txiv yog. Mas lawv cov poj niam mas sib ntxhi zom pes zaws npaum yus tsis muaj siab tsis muaj ntsws thiab npaum li lawv lub neej tiam neej no lawv txawm yuav kav lawv tus txiv mus tag ib txhis, npaum li lawv tus txiv yuav tsis txawj tuag, npaum li lawv tus txiv yuav tsis muaj leej nrauj, npaum li tias lawv lub neej txawm yuav tsis muaj kev txom nyem nyuaj siab ntxhov plawv, npaum li lawv mas nim ruaj li zeb khov li tsuas ib hnub tom ntej ntuj dub ntug txig tsis paub tias xyov yuav ua li cas na, ces yus mob tshaj plaws sim neej li lawm. Mas cov niam tsev mas sib ntxhi ci chaus xwb mas niag ntxhais Pov Haum ntawd mas ntxub kuv tshaj plaws li na. Mas tus ntxhais Pov Haum no no mas yav ntuj thaum ntej uas nws niam yug nws mas kuv tsis paub thiab tab sis lawv piav hais tias Nws niam yug tau nws los ces tseem qhwv lub tshov. Thaum yug tawm los lawm lawv mam li muab lub tshov paim, muab lub tshov phua. Mas niam hais tias tus ntxhais mas txhais tes niam tuav rawv ib tug dab tsi mas ntshe yog tus npiv ntag no na. Tuav rawv mas niam yog ntxhais pov haum zoo npaum ub npaum no muaj hmoo, tus ntxhais li no mas ntxhais zoo muaj hmoo na. Ces lawv txawm muab tis npe hais tias Nkauj Mog Mim, hais tias tus ntxhais mas niam ntxhais pov haum es Nkauj Mog Mim. Mas lawv hlub hlub tshaj plaws li thiab, sim neej no tus ntxhais no mas lawv hlub tshaj plaws. Nws tsis tshua hais lus, coj nws cwj pwm muaj ntsis thooj li txiv neej tsim tshav. Nws tsis tshua keev luag thiab, nws hais lus dub muag txi, tab sis lawv hlub hlub heev. Mas nws txawm muaj ntsis ua saub tsis tsawv, muaj ntsis ua saub tsis tsawv, paub ntuj sia hais tias ub, tag kis nag yuav los, nag kis nag yuav los. Ua cas txawm cia li muaj ntsis raws tsis tsawv thiab lawm, ib ob hnub xwb nag los, lawv tias ub, nws paub ntuj sia na. Mas txhua leej txhua tus yeej qhuas tias tus ntxhais no mas tseem ceeb thiab tus ntxhais no mas zoo heev, kheev lam yog ib tug tub thiab mas haj yam zoo, lawv hais li ntawd na. Ces kuv los mus yuav mas nws niam thiab nws mas ntxub kuv tshaj plaws mas tawm rooj plaws mas muab kuv coj mus cem rau ntiaj tog qaum pes, hais lo lus qia neeg tias muab kiag yus qhov chaw mos coj mus cem xwb ntag, tab sis li cas los kuv kuj ua thiab. Dhau los mus thiab los mus rau thaum nws kuj kawm ntawv li ntawm tus tub hlob ces lawv kuj yeej hlub thiab. Tiam sis mas kev kawm ntawv kawm kawm mus txog tog ces ub, niag tub hlob los ho kawm ntawv muaj ntsis tsis tshua tau thiab ces txawm tawm ntawv lawm. Ces me ntxhais Nkauj Mog Mim ua ntxhais pov haum ces ho kawm tau ntawv tsis tsawv thiab ces lawv txawm txhawb nqa nws thiab. Txog kiag rau 17 18 xyoo xwb, thaum no nws txawm coj li txiv neej yawg pom luag tej ua qhov twg tsis yog mas txawm mus qhuab ntuas luag tej lawm lauj. Ub, nej ua li nej tsis yog na. Nej cov txiv neej, nej cov tub, nej cov nus, nej cov ub cov no, nej ua li nej mas tsis yog lawm. Tej neeg qab vaj sib taug sib ceg xwb mas nws txawm mus qhuab lawm lauj. Ub, nej tsis paub txaj muag lawm ua cas. Yuav tsum txawj xav thiab, nej cov ua niam ua txiv na, nej yog peb niam peb txiv es peb twb cia siab rau nej. Es nej los mus sib ceg tag npaum li no nej tsis paub txaj muag rau lub teb lub chaw lawm ua cas, hais lus kuj yog lus thiab lauj. Nws kuj yeej hais yog thiab, ua dab tsi kuj yeej hais yog thiab. Muaj ib qho ob qho qhov twg nws hais li cas kuj yog li ntawd thiab. Ces lawv txawm tias ub, tus ntxhais no mas ntse heev na. Thaum nws niam yug rhev nws los xwb mas qhwv rawv lub tsho ntag, hais lo lus ncaj qha tias ntoo rawv kaus mom nom, hnav cev khaub ncaws ua nom, muaj rooj nom rau nws zaum tib si mas yeej qhwv muaj xuv tib si nws los muaj nom na. Tu siab kawg, yog ib leeg ntxhais lawm, yog ib leeg tub mas sim neej no zoo rau tsev neeg tshaj plaws kiag. Yog ib leeg ntxhais lawm ntshe hnub qab nram ntsis yuav mus zoo rau tus qhua lawm lauj, tab sis li cas los pom chawj, txawm tus ntxhais mus zoo rau luag lawm los nws zoo rau tod los yeej zoo lawv qab thiab, ces yeej kav liam pom chawj. Mas lawv nab thwm nws tshaj plaws neeg ntiaj tog qaum pes tus hlob tus yau hauv lub zej lub zos no tseem ceeb tshaj plaws mas yog lawv cov kwv tij uas lawv txheeb ze niam hlob txiv ntxawm na. Mas lawv tej tub dab tsi sib cav sib ceg xwb los niag pog tuaj mus ntuas lawv ntag, lawv tej tub tham hluas nkauj xwb los niag pog mas hais lawv tias nej cov tub cov nus no na, ua cas nej tsis txawj xav kiag li. Yus muaj poj niam hauv tsev lawm cas tsis los mus hlub tus me poj niam es yuav mus dag tag npaum li nej. Nej saib kuv txiv na, kuv txiv muaj kuv niam na, es kuv txiv pheej mus tham hluas nkauj tsam no kuv txiv yuav kiag tau niam yau los es nej xav tias lub teb lub chaw niam yuav hwm kuv txiv los ua cas? Txij kiag thaum kuv txiv yuav kiag tau peb niam yau los txog lawm ces luag teb saib, lub teb lub chaw saib kuv txiv ces zoo nkaus li me nyuam yaus thiab neeg tsis xam qhav lawm xwb. Es yuav tsum muab kuv txiv coj los ua tus qauv me, yus muaj yus poj niam lawm kuj yus hlub yus poj niam xwb los pob. Es pheej yuav mus tham hluas nkauj yuav tus tod tus tid ua dab tsi? Txawj ntuas neeg tshaj plaws li lauj. Sim neej no nws cov nus ua ib phaum ntawm nws ces nws ntuas ib tug dhau ib tug, sib ntsib thaum twg mas nws hais cov lus lav kas thiab hais lus li lus nais npab, hais lus li lus nom xwb na. Yeej tsis nyiam nrog luag tej tso dag tso luag li, luag tej tso dag ua dag ua dig, hais lus dev lus npua xwb mas nws cem lawv tias ub, nej tsis xam qhav. Ib tug txiv neej yawg yuav tau hais lus kom qhov twg yog qhov ntawd, tsis txhob hais lus ua rog ua dig dag ntsuav vuab tsuab daws li ne. Ib tug neeg nyob tus txiv neej yawg lawm luag tias tso zis tuav rawv hais lus tom niag nkawd, hais qhov twg kom yog qhov ntawd. Es pheej yuav mus luag luab sab ua hiv ua hav ua hiv ua hav li ne, tsis paub txaj muag los cas, tsis xam qhav, tsis tseem ceeb li. Mas nws cem lawv, los mus rau tej thaum lawv haus cawv es hais lus sib tso dag qw nrov xwb mas nws tias ub, nej luab dhau lawm zoo. Haus dej haus cawv tsum coj kom tus me ntsis me, yog mus dag tag npaum li ne. Mas nws muaj ntsis nyiam qhuab ntuas lawv, los mus rau nws cov viv ncaus cov niam laus niam hluas thiab. Tej thaum muaj tej tug es lawv muaj poj niam lawm tuaj tham nws cov viv ncaus mas nws hais rau lawv tias nej tsis muaj qhov muag lawm ua cas? Lawv twb muaj lawv poj niam lawm na, lawv tuaj tham nej lawv ntxias nej tsoob ntxias nej deev xwb na. Nej tsis yuav nej na. Tsis tas li ntawd hluas nraug muaj coob muaj ntau ua cas nej tsis mus tham, nej mus tham lawv tus txiv? Lawv mob siab, yog nej paub tias nej tus no lawv tham nej tus no nej puas mob siab mas, yog lawv tus ces lawv mob siab thiab, qhov loj tshaj plaws. Nej saib peb niam yau na, peb niam yau los mus yuav peb txiv na, es nws yuav muaj ib qho hwj chim lub teb lub chaw nws yuav qhuas nws los ua cas na? Nws yuav muaj ib qho twg tias nws yuav zoo muaj nqis los ua cas na? Los ua peb niam yau ces sim neej no peb ntxub tshaj plaws li, loj xov peb cov me nyuam peb yeej ntxub peb niam yau tag nrho nrog kuv niam ntxub thiab los rau ib txhia poj niam hauv nruab zej nruab zos yeej ntxub peb niam yau tag nrho. Yeej tsis muaj ntsej muag luag, tsis muaj ntsej muag yuav fim teb fim chaw, tsis muaj ntsej muag yuav mus noj mus haus, tsis muaj ntsej muag yuav nrog lub teb lub chaw kom kaj siab lug li na. Txaj txaj muag mas nkaum li nkaum nkaum li nkaum nkaum li nkaum xwb na. Nej pom peb niam yau xwb na twb txaus dhau lawm na. Txaj muag tshaj plaws li na, rhuav plhu tshaj plaws li na, xyov ua cas xav li cas ho los mus yuav peb txiv, nej muab peb niam yau coj los mus saib mas. Mas thaum twg ib qho ob qho mas muab kuv coj mus ua piv txwv thuam rau lub teb lub chaw, qhuas rau lub teb lub chaw, muab kuv niag txiv wb coj mus, peb niag txiv no coj mus qhuas rau lub teb lub chaw, coj mus xya qhov tsis zoo na, tsis yog qhuas no coj mus thuam na. Mas lub neej ib puas tsav yam mas lawv cia nws ua tus coj tag nrho na. Wb niag txiv thiab wb niag niam loj thiab los mus rau lawv tsev neeg, mas lawv nab thwm nws heev. Xyoo twg nws kom cog nplej nplaum ces lawv yuav tsum cog nplej nplaum xwb. Xyoo twg nws tias nws noj nplej txuas ces kom cog nplej txuas ces yuav tsum cog nplej txuas xwb. Lub neej ib puas tsav yam nws ua tus tswj tag nrho yog 70 rau 80 percent, ho nws txiv, kuv niag txiv thiab los rau nws tus nus hlob ces lawv yog cov nyob rau hauv qab ces nws nthe hlob lawv khiav hlob, nthe yau ces nws khiav yau xwb na. Ces lub neej ces nws ua tus tswj tag nrho li os. Dhau ntawd thiab nws kuj tuaj mus kawm ntawv lawm lauj. Tej me tsiaj me txhu, me nyuj me twm xa nws tuaj mus kawm ntawv nyob rau puag nram ma ha vij thaj nyaj lais Vias Cas. Xa mus rau nrad ces sim neej no nyiaj txiag ces laub lug muaj tsis muaj los muag nyuj muag twm, thaum no kuj tshuav leej puav twm thiab leej puav nyuj thiab, muag sis laub sis lub rau niag pog mus kawm lawm. Nyob rau pem tsev tshuav ob peb tug niam hluas thiab los rau cov nus yau thiab, lawv mas rau siab ntso ua noj ua haus ua liaj ua teb, los mus rau tus nus hlob thiab thaum muaj cuab muaj yig lawm yuav poj niam. Mas niag pog mas los txog ntua tsev mas hais tias, na, tub na, niag nus hlob mas muab hu ua tub thiab, tub na, nyab neb na, yuav tau hlub niam thiab hlub txiv nkawd lauj, neb yog ob tug nus, yog ncaj qha tias niam thiab txiv nkawd yeej cia siab rau neb. Tam sim no neb los sib yuav tau lawm, lub neej ib puas tsav yam neb yuav tau sib pab ua noj ua haus ntws na. Mas thaum no mas kuv niag txiv wb mas ua ib lub tsev rau kuv nyob kuv lawm, ho wb niag txiv ces rau quav nrawv nris ib hmo pem ib hmo nrad li. Mas nrog kiag nws tus nus tham thaum twg mas tias txhob ua li kuv txiv na, pom kuv txiv xwb twb txaus lawm na, yuav mus yuav niam yau li no ua neeg lwj siab tag npaum li na. Mas tub ne, koj yog nus na, koj tus hlob tsis yog koj paub lawm, tab sis mas koj txhob ua na mog. Mas nws niam mas ntseeg nws tshaj plaws li, mas ib nyuag ua cas tej zaum tus nyab thiab tus nus ua qhov dab tsi chim siab xwb mas niam pog quaj lawm le mas hu xov tooj nrov le rau niag pog pov haum no hais tias me ntxhais na, tub thiab nyab nkawd mas ntshe nkawd tsis nyiam kuv los ua cas, xyov nkawd pheej sib ceg li ub li no, hnov nkawd piav li tod li pem mas niam tias nkawd tsis nyiam kuv. No mas niag pog hu los ntuas kiag niag nyab thiab niag nus ntag, neb na, neb tus hlob na, niam cia siab ntsia ntsws ntsia ntsoov neb xwb, txiv yuav txiv niam yau lawm, txiv tsis tsim txiaj, txiv tsis nrog peb nyob, txiv mas ib ploog ub ib ploog no, es neb twb yog tus nyob hauv tsev, neb yuav tsum hlub kuv niam me. Qhuab ntuas ntag lauj. Dhau qhov ntawd thiab los mus rau ob tug niam hluas ob lub xyoos tom qab no xwb, ib leeg yuav kiag txiv ib xyoos, ib leeg yuav ib xyoos. Niag pog hais tias, pog mas yuav rau siab kawm ntaub kawm ntawv, lawv tsev neeg mas tsis muaj tus kawm ntaub kawm ntawv, tib co ruam ruam xwb, hab tus nus los zoo li tus nus kawm ntawv tsis kawg los mus yuav poj niam ua dog ua dig lawm. Pog mas pog tu siab tshaj plaws tias pog yog ib tug ntxhais nws yug los hnav txhaum daim tiab lawm, mas ib hnub tom ntej pog yuav mus ua qhua rau sab nraud, pog tu siab kawg, hais thaum twg mas nws cav quaj thiab lauj, hais lus zoo nkaus cov coj noj coj ua cav tu siab tsis tsawg. Mas piav rau cov poj niam mas cov poj niam cav quaj tsis tsawg tias ub, pog mas txawj xav tshaj plaws. Nws yog ib leeg khaub ntxhais mas nws hnav txhaum leej niam daim tiab lawm mas lwm hnub los mus txog thaum nws yuav muaj cuab muaj yig nws lub siab xav kheev lam yuav txhob zoo li lub siab xav, zoo li lub siab xav txhob muaj lub neej tsis muaj tus txiv los pom qab ua neej ces nws yuav tsis yuav, nws tsis yuav txiv, nws nrog nws niam nyob ua rau nws niam noj kom tag tiam neej xwb ntag. Ua cas nws tu siab tshaj plaws, yug los hnav txhaum daim tiab lawm, ib hnub tom ntej no yuav mus ua neej rau sab nraud thiab mas yuav muab tej nyab tej nus tej niam tej txiv tso pov tseg nyob tsam dab ntsis tej tub tej nus ho yuav tau nyab los tsis hlub nws niam thiab nws txiv mas nws mob siab tiag tiag, nws khuv xim tshaj plaws kiag. Sim neej no ntaus rooj tsheej teg ntaus ncej puab tsheej npaj ntag li, mob siab tshaj plaws kiag. Ces li cas los nws yuav tsum mus kawm ntaub kawm ntawv, nws cov viv cov ncaus cov nus ib puas tsav yam lawv tsev neeg ruam ruam, tab sis nws yuav mus xwb thoj, nws yuav mus kawm txawj kawm ntse kom tau txoj kev vam meej los mus rau nws tsev neeg. No mas lawv qhuas tshaj plaws tias, Ub, tus ntxhais no mas ntse tob tshaj plaws na, peb tej txiv neej yawg laus 40, 50 xyoo no peb twb xav tsis tau li tus me ntxhais no xav li. Nws lub siab mas zoo tshaj plaws li na, cas ntse tag npaum li no, thaum yus rhev los xwb yeej nqa khaub ncaws ua nom daws los mus hnav khaub ncaws qhub xuv kaus mom tiaj ntees tag. Tus no mas tseem ceeb heev na, ua cas yus los yog ib leeg khaub ntxhais lawm mob siab ua luaj lauj. Muab pauv tau muab pauv ib leeg tub, ua cas cov niag tub dag tub dog tub dig haus neeb haus yeeb haus tshuaj no lam muab pauv tau muab lawv plaub tsib leeg coj los mus tua pauv nws ib leeg los ua txiv neej mas nroo zom zaws ntag lauj. Ces niag pog mus kawm ntawv tau, thaum niag pog ob niag niam hluas yuav txiv kiag na, ib xyoo yuav ib tug, ib xyoo yuav ib tug. Tus hlob yuav kiag lawm, tus yau kiag niag pog pov haum no, nws tus niam hluas yuav kiag lawm na, mas niag pog los ntuas mas ntuj, hmo ntawd mas niag pog los ntuas mas cov nus ntuas thiab tej niam hlob txiv ntxawm ntuas mas twb tsis npaum li pog ntuas na. Pog ntuas mas xam maj xa ib xuab moos mas ntuas mas ntu quaj ntu quaj ntu quaj mas tu siab tshaj plaws. Sim neej no nej xav nej li cas nej ho mus ntshaw tus txiv, pog li pog tsis ntshaw txiv, pog mas pog tsuas xav hais tias pog yuav tsum kawm txawj kawm ntse, pog mas yuav tsum nrhiav lub neej kaj siab rau yus tsev neeg, pog mas tsis toob kas txiv tsis toob kas txoj kev sib daj sib deev, pog mas ib tug neeg yuav nrhiav txoj kev vam meej kom muaj nyiaj muaj txiaj. Thaum twg yus txawj yus ntse yus muaj nyiaj muaj txiaj lawm mas mam li yuav txiv, tus txiv thiaj li hlub yus. Tam sim no tsis paub ntaub tsis paub ntawv, ruam li ruam, ABC tsis paub, hnub nyoog 16 17 18 xyoo no xwb cia li mus yuav txiv lawm, kam noj kev haus twb tsis paub, zaub qab los tsis paub ua, zaub tsuag los tsis paub, haus mov nplaum mov txua los twb tsis paub, yuav npoj yuav vom li cas tsis paub, ua dab tsi li cia li mus yuav txiv lawm es mus ua dab tsi? Niag pog mas pog tsis ruam npaum li lawv, niag pog mas kawm txawj kawm ntse kom muaj nyiaj muaj txiaj mus yuav txiv mas ua kiag lub neej mas kom lub teb lub chaw huab hwm, nws tus txiv thiaj li hlub nws. Ua li no mas lawv nim ruam ruam tas zog li es niag ntshaw txiv no los kav tsij mus yuav txiv. Mas aib pog ntuas lawv mas ntuj, tus niam hluas mas quaj tsis quaj, cov niam tsev ntawd mas tuaj tshuab ntswg plig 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 mas yuj ntswg rau pem tej xwm kab, yuj ntswg rau tej phab ntsa, leej twg tej khaub ncaws khuam ze ntawd yeej tsis paub li mas yuj so ntswg li. Hu yuv, peb cov niag khaub ncaws los peb muab khuam ib cheeb tsam ne, ze ze ntawm qhov ces kaum tsev lawv ntuas, niag ntxhais pov haum ntuas lawv thiab ces muab cov niam tsev muab ntswg so tej ntawd mas ntsuab xwb xiab mas ci npwb npuaj mas ua npuas dhi lawv mas tshuab ntswg plig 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 mas so tej me tw ris tw rho loj ntswg tag. Lawv tias keej tshaj plaws zoo tshaj plaws, cov lus no mas yog lus tseem ceeb tshaj plaws kiag, lus nyiaj lus kub cuaj las nyiaj yuav tsis tau. Sim neej no peb cov txiv tsev na twb tus txawj ntse phuj txwv kom nyo twb ntuas tsis zoo npaum li tus me ntxhais pov haum no, tus me ntxhais pov haum no mas thiaj ntse tiag tiag sim neej lauj. Qhuas kawg lawm. Tus thib ib los ntuas mas lawv quaj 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 ib xuab moos, mas rau tus thib ob los ntuas quaj npaum li ntawd ib xuab moos ne hais qub thiab. Thaum no mas niag pog twb tuaj mus kawm ntawv tau peb xyoos lawm. Niag pog yog kawm li plaub xyoos, tau peb xyoos lawm tshuav ib xyoos xwb. Cov niag pog pheej raws los yuav leb, raws los yuav leb thiab. Ces txawm cav raug ib npab nyuag leb thiab lawm, tau 10 lab ntag, 10 lab nyiaj Nplog na, nyiaj kib na. Muab sau rau hnub nim no tag tsa li ntawm 1000 dollar. Ua yuv, tau kiag 10 lab lawm mas pog zoo siab tshaj plaws mas niam thiab txiv pem tsev kuj niag txiv tias, Ub, tus me ntxhais no mas muaj hmoo tiag tiag lauj. Kuv yuav leb laus li no kuv twb yuav tsis raug na, es kuv tus me ntxhais no yuav xwb txawm sis raug. Nws tias nws mas niam tsis tau yuav leb hlo li, es hmo ntawd mas nws niam npau suav zoo zoo mas me tug hwj txwv mas niam dawb paug nqis kiag los rau ntawm nws ib sab mas niam sawv tsees hais tias, Me ntxhais Nkauj Mos Mim, koj txom txom nyem es kuv qhia koj mog, muaj tus leb no koj mus nqa nyiaj na es muab tus leb no rau koj. Mas niam muab kiag tus leb plaub tug rau pog xwb, pog tias npab mov niam nkuaj mas muaj yim tus ua cas ho muab plaub tug xwb, tshuav plaub tug niam pog qhia tsis tag yuav ua cas ne, nqa tsis tau pob. Ces pog hnov dheev los pog niam muab sau kiag rau pog phau ntawv hais tias niam pom nco ntsoov tus leb ntawd muab sau kiag ntag. Sau kiag tau ces tag kis kiag xwb pog mus kawm ntawv pog mas nyiaj niam tag nrho tsis muaj ib kis nyiaj. Pog mas txawm ziam qhov nyiaj ntawd tseg tias yuav ua nqi tsheb los mus tsev no xwb tsis muaj nyiaj lawm, tab sis npau suav zoo dhau lawm ces txawm muab kiag qhov nyiaj ntawd mus yuav kiag leb ntag. Yuav kiag leb ces twb tsis muaj dab tsi noj, niam yoo tshaib ziaj xwb ua cas txog thaum tawm mas niam teb raug kiag lawm, pog mas thawj thawj zaug yuav leb tab sis lawv tias ntuj dag tsis dag. Niag pog mas nyiam yuav leb tshaj plaws li mas cov niag poj nplog ntawd lawv npau suav pom miv los mus yuav leb miv, nws muaj cov niag phooj ywg ua ke mas lawv mas sib tw yuav leb xwb, tab sis nws cov xub dag tias yuav thawj thawj zaug, tab sis nws cov phooj ywg viv ncaus lawv paub tias nws yuav leb, nws tso tom dag ntawd na. Ces kuv niag txiv wb niag txiv thiab niag niam loj thiab lawv mas haj yam ntseeg tias nws mas muaj hmoo tiag tiag, sim neej no yuav leb twb raug lawm mas ntxhais pov haum mas yog tus no ntag los me ntxhais pov haum lauj, mas hlub tshaj plaws tsis hais lus mob li na. Pem vaj pem tsev mas nws tus nus hlob thaum ntawd mas tus nus hlob yuav ib lub tshuab kaw ntoo thiab los yuav lub tsheb thaim, es yuav lub tsheb thaim thauj ntoo thiab lub tshuab kaw ntoo thiaj tau coj mus muag thiab ua vaj ua tsev. Es tshuav li ntawm yim tus twm es kom muab cov twm ntawd ob tug coj los mus muag seb yuav puas tau ib lub tsheb thaim thiab lub tshuab kaw ntoo. Tab sis kuv niag txiv thiab nws niam tias na, tsis ua li ntawd. Tam sim no tej ntoo no los twb tas lawm thiab koj yuav tau lub tshuab los nom tswv nruj nruj nom tswv kav kav li, ib ntsis mus kaw ntoo ruj rev ruj rev tim tej nom tswv ntes tau poob nyiaj poob txiaj thiab. Thaum poob nyiaj poob txiaj lawv muab yus nplua ib tom tej tshuab los lawv muab ywv tag lawm. Es ntoo los twb tsis muaj lawm ces tshuab los tsis pub yuav li, ho lub niag tsheb thais los tam sim no cav tsis muaj dab tsi siv thiab es twb tsis muaj liaj ua. Es yuav tau los tsis muaj dab tsi zoo li ces tsis yuav na. Niag tub ces chim siab thov npaum li cas los niam thiab txiv tsis kam yuav txawm tsis kam yuav li ntag. Ces niag tub txawm mus txais neej tsa ib qho nyiaj yuav tau lub tshuab kaw ntoo, yuav 2 lab kij nyiaj Nplog yuav tau lub tshuab kaw ntoo, mas tseem mus txais nyiaj ntawm neej tsa los mus yuav lub tshuab xwb, ho lub tsheb maum npua lub tsheb thais mas twb yuav tsis laib thiab. Ces li cas los puam chawj, nws kuj tu tu siab kawg, ho cov nyuj cov twm ces yog muag rau niag ntxhais Pov haum mas muag li cas los yeej muag lawm li na. Thaum no ces niag ntxhais Pov haum nws raug kiag li, nws txawm muaj ib tug hluas nraug thiab. Peb niag ntxhais Pov haum no mas nyob rau nram tsev kawm ntawv mas tag nrho ib cheeb tsam ntawd mas lawv muaj dab tsi los niag pog mus ua tus mus txiav txim tag nrho, lawv tej nkauj nraug muaj kev sib cav sib ceg los niag pog mus ua tus txiav txim tag nrho tias nej yuav tsum txawj xav peb tuaj rau pog nram nroog no peb tuaj kawm ntaub kawm ntawv tuaj nyob ua ntsoj ua ntsuag, tsis muaj niam tsis muaj txiv, niam thiab txiv nyob rau pem toj siab cia cia siab rau peb, es peb tuaj mas peb tsis txhob ua plees ua yi, peb tsis txhob ua dog ua dig, peb yuav tsum nqa txoj kev txawj kev ntse rov qab mus rau pem vaj pem tsev no mas ntuj, lawv lub hoob thiaum ntawd muaj txog li ntawm 10 tawm lub tsev pw, lawv tuaj mus xauj nyob ntawd na. Mas niag pog ua tus paub tas lawv mas qhuab qhia lawv txhua txhua tus, lawv muaj kev sib cav sib ceg qhuab qhia tas mas lawv muab niag pog ua tias nais npab, nais npab nkauj mos mim no, rau qhov ib nyuag ua cas xwb los niag pog mus qhuab qhia lawv, lawv kuj mloog niag pog thiab, ces lawv hais tias nais npab nkauj mos mim no, lawv muab niag pog tis ua nais npab. Ces niag pog nws txawm tham nws ib tug hluas nraug thiab, tham tau li ntawd ib xyoos 13 tug me nyuam. Ces niag hluas nraug ntawd paub tias yuav txhaum plaub lauj, ces nws ua ntias tseg lawm. Ces muaj ib tug thiab los mus tham niag pog, tham tau peb lub hlis xwb ces muaj me nyuam lawm lauj. Niag pog xav zoj ub tsis tau, rau qhov tus qub hluas nraug twb tham tau ib lub xyoos 13 tug me nyuam lawm, niag qub ntawd ua ntias tseg lawm. Ces tham tus tshiab no, mas tus tshiab no thiab tus hluas nraug qub mas nkawd puav leej yog neeg sib paub sib swm nyob kawm ntawv ua ke thiab. Ces tus tshiab no lawv yeej paub tias tus qub yeej tham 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 deev deev txaus ib kaus me nyuam npaum li ntawd tus, ces thaum los mus tham mas thaum los mus deev xwb, tab sis tau peb lub hlis xwb twb muaj me nyuam. Ces niag pog nkauj mos mim niag ntxhais Pov haum txawm cia li pib tom ntag lawm, hais kiag los mus rau niag niam loj hais tias tam sim no tus hluas nraug no saib tsis taus nws, mas nrog nws ua nkauj ua nraug, mas niag pog cia li muaj me nyuam lawm, seb niam thiab txiv yuav hais cas. Ub, xyoo no yog xyoo yuav luag kawm ntawv tag xwb. Xyoo no yog xyoo tag lawm thiab, tshuav li ntawm plaub tsib lub hlis xwb kawm tag lawm. Ces tsam no ces kuv niag txiv thiab ntxhais Pov haum niam ua niag niam loj txawm coj kiag niag hluas ntawd los hais tias seb nws hais li cas. Tam sim no nkawd tus ntxhais ntawd mas nkawd hlub tshaj plaws. Nkawd txhawb nqa mus kawm ntaub kawm ntawv poob nyiaj poob txiaj lawm ntau npaum li ua ntau npaum li no. Tam sim no nkawd ua nkauj ua nraug yog nkawd txawj ua tsis muaj me nyuam ces tsis hais li cas, tab sis tsam no muaj me nyuam lawm seb thaub yuav hais li cas. Seb thaub hais tias yuav yuav pom los tias tsis yuav, hais kom muaj ib lo lus tseem ceeb xwb, rau qhov nkawd ua niam ua txiv txhawb nqa tus ntxhais no kawm ntawv tau plaub lub xyoo tshuav tsis ntau no xwb poob nyiaj lawm tsaj nqa pua pua lab. Thiab nkawd tus ntxhais no ib tug ntxhais txawj ntxhais ntse yuav los mus tuav lawv lub neej mas lawv cia siab tshaj plaws kom tus tub cia li hais xwb. Niag tub tsis kam yuav lauj. Ua li cas los niag tub xyoo no kuj yog xyoo tag thiab, ho peb niag ntxhais Pov haum los xyoo no kuj yog xyoo kawm ntawv tag thiab. Thiaj li tias, ab, yog li no ces li cas los yog xyoo tag lawm ces muab tus me nyuam ntawd kaum tawm tso. Thaub thov yuav ntag, hais niam thiab txiv tuaj thov niam thov txiv, ntxhais Pov haum niam thiab txiv tib si thov yuav, tab sis mas thov kom ob leeg kawm ntawv kom tas, muab tus me nyuam tshem tawm kawm ntawv kom tag tso, tom qab kawm ntawv tag lawm es mam li tuaj ua tshoob ua kos, rau qhov tias cia li sib yuav nyob tsam ib ntsis xwb fwj ho paub ces tsis pub kawm lawm. Tus tub mas tsis luaj twg tab sis tus ntxhais plab yuav o ces muab tus nyuam kaum tawm. Ces tsam no niam thiab txiv ntawm tog tub tuaj mus them nqi taub hau tib si tas lawm na, tuaj mus thov niam thov txiv tag nrho lawm, muab tus me nyuam kaum kiag tawm, nkawd yeej los mus nyob ua ke pw ua ke lawm tag kawm ntawv. Tsam no ces niag thaub niag pog niag hluas nraug niag txiv ntawd txias siab lawm ntag lauj. Tau ib niag poj niam hais lus kav theeb tsis tsawv thiab txhua leej txhua tus lub muab hu tias nais npab nkauj mos mim, lo lus no hais lo lus saib tsis taus, hais lo lus ntsws xwb. Ces txhua leej txhua tus luag yawg lawm, lawv tias yawg, koj yuav peb niag nais npab nkauj mos mim lawm los? Yog tod twb tau tham es koj paub lawm kav, yog txiav muag qawv xwb. Sib ntxeem sib ntxeem kawm ntawv tag, niag pog kuj tseem hais lus nom li qub thiab. Ob, xeem ntawv tag nrho tau li ntawm peb lub hlis xwb, nkawd los mus ua tshoob ua kos nyob ua ke ua niam txiv kiag lawm lauj. Ces tsam no niag hluas nraug ho tsis xav hlub lawm los ho niag pog los thaum no mus txog rau tom niam pog txiv yawg, npav mus qhuab qhia tej yau, npav mus qhuab qhia tej nkauj tej muam, coj li yog yus tsev thiab yus yog tus loj hauv ntag. Qhov twg tsis yog mas niam cav qhia lwb looj qhia lwb looj, ua thaj ntse tsis tsawv mas cav cob lawv ua neej ntag lauj. Ces niag txiv tsis nyiam li, niag hais lus khav khav theeb, niag pog muaj ntsis hais lus khav theeb ces niag txiv tsis nyiam li thiab niam pog txiv yawg los yeej tsis tshua nyiam thiab. Nkawd sib yuav tau ntshe li ntawm ib lub xyoos ntau thiab, niag txiv mas mus nrhiav tau hauj lwm ua lawm os, tab sis mas niag pog ces tsis tau nrhiav hauj lwm. Muaj ib tug me nyuam ntshe li ntawm peb lub hlis lawm thiab. Ces niag txiv tsis nyiam lawm lauj, niag txiv cia li muab nrauj tsis yuav. Rov qab los coj niag me nyuam ntxhais thiab rov qab los mus nrog rau peb niag niam loj rov qab los nrog nkawd nyob. Ces niam loj lawv muab hu plig rov qab los mus rau tsev neeg rau peb tub peb ntxhais ntag. Nws yog ib tug ntxhais lawm tab sis mus yuav txiv lub neej tsis kawg, yuav rov qab los rau peb los nrog peb nyob, hu plig ua peb neeg ntag. Hnub qab nram ntsis hais lo lus phem tias muaj mob diav hau los puas tias muaj ib siab ob qig niag pog ho tuag no los pam hauv tsev, ho tus me ntxhais los tus txiv tsis yuav, tus txiv yeej lawb hlo nrauj xum xa ib puas tsav yam tag nrho ces tus ntxhais los mus hu plig ua neeg hauv tsev tib si thiab, ntxhais los kuj xeem li ho niam los kuj xeem li thiab ntag no lauj. Ces tus vauv niag pog niag qub txiv no tus txiv no es nws txiv na mas muaj ntsis haus yeeb thiab. Ces niag ntxhais pov haum los txog tiag mas lawv twb yuav tsis nyiam niag ntxhais pov haum, lawv thiaj muab niag ntxhais pov haum xa los xwb ntag. Niam txiv los yeej tsis nyiam, niag vauv los yeej tsis nyiam, tag nrho ib sob niag neeg ntawd los yeej tsis nyiam. Tab sis niag pog los txog niag pog cov niam tias mus yuav tau yim Hmoob leej txiv mas haus yeeb npaum ub npaum no mas niag pog tsis nyiam, niag pog xav tias lub neej yog leej txiv haus yeeb lawm ces yus khwv npaum cas los yeej tsis puv rau leej txiv lub kub lub. Ces niag pog hais tus txiv hais tias kom leej txiv txiav yeeb no, tab sis mas leej txiv tsis kam txiav yeeb ces niag pog thiaj txiav txim siab hais tias yog hais tias leej txiv txiav yeeb thiab niag pog nrauj niag txiv ces ntshe niag pog xum nrauj niag txiv, rau qhov nrauj niag txiv lawm mas los ua lub neej tshiab tseem kaj siab tshaj, ho yuav yog thaub no ces tus txiv thiab yus yeej ua neej sov siab ntag, tab sis mas niam txiv haus yeeb lawm ces ua neej tsis txog twg. Niag pog li lub neej no hnub nyoog tsis tshua ntev lawm, niag pog rau siab ntso khwv kom muaj nyiaj muaj txiaj, lub neej tsis yog mus ua si, lub neej rau siab khwv noj khwv haus thiaj li los lawm xwb. Tus txiv ntawd pog tsis tau toob kas ruam dhau lawm thiab niam txiv quav yeeb pog tsis nyiam, nws cov muaj kas thuam lawm thiab lauj. Tab sis nyob rau lawv tod mas lawv tias niag ntxhais no mas tsab ntse dhau hwv lawm, khav ua nom khav ub khav no coj niag cwj pwm li txiv neej ib qho ob qho mas npaj qhuab ntuas neeg xwb, tsis tau li no ntau ntshe yuav muab niam txiv ntuas thiab ces lawv tsis yuav. Thiab niag tub los tias ruam siab tias niag pog no niag poj laib, niag hluas nraug qub dhau ntej mas twb muab deev deev txaus 13 niag me nyuam, yog thaub mus thab ib nyuag ob teg xwb cia li muaj me nyuam thiab thaub txhaum plaub, thaub thiaj li tsis kam hlub thiab ces nrauj rov qab los nyiam qhua nyiam tog kawg nkaus. Nyob rau lub sij hawm thaum niag pog nyuam qhuav nrauj niag pog txiv los mus nrog rau niag pog niam lawv nyob ces thaum no peb tseem nyob rau pem toj siab xwb na, niag pog txawm muaj tswv yim tias, Ub, nyob rau pem toj siab mas peb txom nyem heev, mas peb niam loj uas niag pog niam mas muaj kiag ib tug nus nyob rau Meskas teb. Mas tus nus ntawd mas kuj ntseeg ntseeg niag pog thiab, lub neej ib puas tsav yam, kuv niag txiv thiab niam loj los yuav ua dab tsi tim no mas yog tus niag pog ntxhais pov haum hais mus rau tus dab laug no ces tus dab laug xa nyiaj los. Hais tias tus niam loj thiab kuv niag txiv lawv hais mus xwb no ces dab laug tsis tshua xa os. Mas ib puas tsav yam li cas niag ntxhais muaj tswv yim hais tias yuav ua dab tsi dab tsi, lub neej li no li no kev thov nyiaj mas niag pog hais mus rau tim ub ces lawv xa nyiaj los lawm. Thaum no niag pog txawm mus rau tus dab laug tim ub tias, Ub, dab laug, li cas los pom tau tias kuv niam peb nyob rau pem toj siab no los mus ntau txhiab niaj puas xyoo, kuv txiv peb nyob pem no peb txom nyem heev, tsis muaj kam lag kev luam dab tsi hlo li, kuv niam los kuj laus lawm thiab peb lub neej ces tsuas pom hais niaj hnub ua liaj ua teb mus daim teb rov qab los hauv tsev xwb. Mas peb khwv heev li ces seb koj puas kam, yog tias koj kam ne koj xa ib qho nyiaj los peb yuav ib qho liaj thiab ib qho av nyob rau ze nroog es peb mus nyob rau nrad, yuav mus ua kam lag kev luam thiab peb lub neej thiaj li muaj kev taug thiab, yog nyob pem toj siab no xwb peb yuav txom nyem heev lawm. Ces dab laug kuj zoo siab thiab dab laug tias, Me ntxhais, kuv los yeej xav li ko thiab tiag, yeej pom tau tias koj niam thiab koj txiv lawv nyob rau pem toj siab ko ntev xyoo, yeej muaj tus nyuag puav nyuj tus nyuag puav twm thiab los mas, liaj teb kuj yeej ua ywj siab thiab los mas, tab sis mas noj daim liaj daim teb mus teb los hauv tsev ntuj kaj mus teb, xyoo no tag nrho lwm xyoo rov qab pib ua xwb, lub neej no yeej tsis zoo li na. Me ntxhais, zoo tshaj plaws yog koj muaj lub zoo tswv yim li ko no ces koj mus nrhiav seb puas tau tej qhov nyuag liaj tuaj ntug tso na. Yuav kom wb muaj nyiaj tias los mus yuav qhov liaj zoo zoo npaum ub npaum no mas wb yuav tsis muaj thiab, yuav kom nrhiav av rau ntawm kev tsheb mas wb yuav tsis muaj thiab, tab sis neb mus nrhiav tau ib qho nyuag kom tuaj ntug tsis tsawg, txawm deb me ntsis los kuj kav liam na, rau qhov wb los kuj txom nyem tim no khwv khwv thiab ces koj mus nrhiav saib tau li cas. Ces niam pog los loo rov qab tuaj mus rau nram nroog lawm lauj, tuaj tau ntshe li ntawm ib nyuag tog li. Niam pog rau loo los hais kiag tias, Ub, niam na, muaj ib qho av rau nrad mas lub liaj rau nram hav kiag, ho qhov av npuab kiag ntawm ntug liaj, mas lub liaj nyob kiag rau ntawm lub ntug zos tsis deb xwb na. Mas muag tag nrho yog 9,000 dollar qhov av nyob thiab los rau lub liaj, lub liaj mas ib hev taj kiag. Ces tam sim no ces pom zoo qhov ntawd ntag na. Thaij kiag xov tooj xa kiag mus rau dab laug, dab laug tias ua li ntawd na, tau loo qhov av ko ntag na, yog li ko ces nej yeej meem mus yuav ntag na. Ces qhov av ntawd mas tus tub ho mus raug txim lawm ces lawv muab qhov av ntawd muag mus txhiv tus tub los. Ces kav xyeem lub sij hawm no thiaj li muag pheej yig thiab ces niag pog tias yuav qhov ntawd ntag na. Dab laug tej xa nyiaj tag nrho 9,000 dollar yuav kiag tau lub liaj ib hev taj tawm thiab rau ib qhov av rau sab tim ntug txaus thaj tsam li ntawm rau xya lub tsev thiab. Yeej nyob deb ntawm ntug zos na, zos mas nyob rau ntawm sab ntawd tid ntshe li ntawm 100 mev rau sab tid, ho qhov av peb mus nyob ntawd mas nyob ib sab tim no 100 mev tim no. Ho sab ntawm qaum ntawd mus rau pem ub mas yog Hmoob cov qhee nyuj, cov tshav nyuj lawv tu nyuj lawm xwb thiab cov liaj cov teb rau pem pog nrad lawm xwb. Ces thaum no dab laug xa kiag nyiaj los ces hais kiag tias na, niag ntxhais hais kiag na, qhov av no no ces tsis ua kuv txiv npe thiab tsis ua tus nus npe na, ua kuv niam npe na. Dab laug kuj tias, kuv los pom zoo li koj thiab, koj txiv los koj txiv yuav koj txiv niam yau lawm os, nyob tsam lwm hnub ua koj txiv npe ces koj txiv cia li ho hloov siab, thaum no koj txiv thiab niam yau nkawd ntxeev siab li cas ces nkawd cia li muab nej laib tawm, thaum no nkawd ua nkawd zaj ces qhov av no nej yuav tsis tau. Yog tias yuav ua koj tus nus npe los kuj yeej zoo thiab, tab sis mas ho tshuav cov yau ntau ntau thiab, nyob tsam lwm hnub koj tus nus ho tsis hlub koj niam thiab. Yog koj tus nus hlub koj niam, yog tsis hlub ces lwm hnub koj tus nus cia li muab qhov av no ntxeev kiag, ces thaum no koj niam thiab koj nej tsis muaj av nyob ces koj tus nus cia li txeeb kiag lawm ces ua no na, qhov av no ces ua koj niam npe xwb tsis pub ua leej twg npe li ntag na. Niag pog kuj muaj lub zoo tswv yim li no hais mus rau dab laug thiab dab laug kuj pom zoo li no thiab ces, qhov av ntawd txawm ua kiag peb niam loj npe na, kuv niag txiv lawv kuj tias kav liam puam chawj. Ua li cas los kuj tsis ua li cas, ua niam loj npe los kuj yog yus li thiab, es yuav rau ntawd tsuas kom tau qhov av nyob xwb ces yeej zoo kawg lawm. Ces ua kiag niam loj npe, peb txawm mus nyob, peb nyob tau li ntawm ob lub xyoos rau peb lub xyoos. Niag pog nrov rig rov qab los txog ntua ces niag pog los ua lag luam lauj, niag me nyuam loj kiag ces pov rhees rau peb niag niam loj ces niag pog ces nrov rig mus rau pog nram Vias Cas lawm lauj. Nyob nrad tsheej qas plaub tsib hlis rov qab los mus tsev li plaub hnub tsib hnub xwb rov qab loo luas loo mus rau nrad lawm ntag. Niag pog mus mus ces niag pog txawm tias, ub, niag pog mas niag muaj ib xam qham uas yog nyob rau Thaib teb mas lawv niam los muag khoom muag tshuaj li ub li no, niam muaj cov tshuaj mas haus mus mas plab hnyuv khub cev npaum ub npaum no, cov plab mas niam muaj roj li ub li no hauv, yus noj zaub noj mov xab mais niam no mas niam muaj xam khe mis mas hauv tej plab tej hnyuv mas niam muaj ub muaj no mas tau haus cov tshuaj ntawd mus ntxuav plab ntxuav hnyuv mas tsis txhob haus tej niag dej dog dig li ub li no lawm. Nej tsis ntseeg sim muab kiag cov dej thab mab das coj los mus tso kiag, muab kiag ib qho tshuaj tso rau mas niam muab kiag cov tog rau hauv mas nws yog cov tog li ub li no lawm ntag, mas yog yus lub plab yeej tsis huv na, mas tau haus cov tshuaj ntawd mus ntxuav plab na. Mas thaum ntej mas niag ntxhais Pov haus kuj rog tsis tsawg thiab tab sis mus mus ces cia li mus nrog lawv ua lag ua luam li no ces cia li muaj ntsis yuag lawm os. Hais tias yuag yuag li no mas yus lub cev thiaj li tsis muaj phaj nyaj, cov rog rog mas cov hlab cov hnyuv hauv mas muaj muaj phaj nyaj mas hnyuv twb yuav ntom lawm, mas haus cov tshuaj no mus ntxuav cov pav ywj ntawd tawm tag mas yus thiaj tsis muaj phaj nyaj lawm na. Ces niag pog mas tsuas nrov rig Thaib teb mus kiag li ntawm ib tog hli Thaib teb rov qab loo los rau Nplog teb nrov rig mus rig los rig mus rig los ntag, ua luam nrov rig rau ub rau no. Thaum no niag pog kuj cas nrhiav tau me ntsis nyiaj xa los mus rau niag me nyuam pem tsev thiab xa los mus rau nws niam thiab. Mas tsuas pom hais tias muaj koom pab xum nyob rau Thaib teb ntawm Noom Qhais mus rau U Ros thiab Koom Thej na, mas tam sim no lawv tus loj yuav tuaj mus pab xum mas sawv daws mus pab xum na. No ces lawv muaj plaub tsib leej ntxhais ces lawv mus pab xum ntag lawm, pem ib thim ib thim mas niam muaj tus meb thim coj lawv mus thiab. Niam tias mus pab xum ces ntshe mus txog ces yuav kawm dawb kawm do li cas, mus txog mas yuav tsum them nyiaj nkag mus rau hauv lawv lub hoob pab xum kawm kev txawj kev ntse, mus rau hauv mas tsis yog tias mus ua si na, mus hauv yuav mus muab txoj kev txawj kev ntse rau yus mas yuav mus yuav lawv txoj kev txawj kev ntse mas yuav tsum yog poob li ntawm 2,000 npaj, 2,000 npaj ib zaug twg mas 2,000 npaj na. Ces 2,000 npaj ces kam noj kev haus 100 tsav yam ces yus tseem them yus thiab os, ho 2,000 npaj ntawd mas mus mloog lawv qhib ib tav su ces tau noj ib pluas mov dawb, mas rov qab los mus tsev mas nqi tsheb nqi 100 tsav yam mas yus li yus thiab. Ces niag pog rov quav nrawv nris ntag ib lub hlis mus li ib lwm ob lwm tej zaum mus txog li ntawm tsib rau hnub mas los mus tsev thiab ntag. Lawv mas ib qhab nab mas ua mej thim mas niam xa tshuaj rau pem rau nrad mas sib tw tiv toj ntag, lawv los mus muag rau pem zos mas tej kwv tej tij tej txheeb tej ze leej twg mas los mus ntxias lawv yuav hais tias yuav me, koj tus koj muaj nyiaj tag npaum li ko koj tsis hlub koj txoj sia los ua cas es koj yuav tsis noj tej qho tshuaj no mus pab koj lub cev na, tam sim no koj puas paub tias koj lub cev mas quav mas niam khub ua phab nyaj li ub li no, peb tuaj nroj mas noj tej tshuaj tej xam khe mis no mus rau koj lub cev mas mas muaj phab nyaj rau hauv mas noj cov tshuaj no mus ntxuav koj seb kuv mas tso quav tsis lam zoo li nej tso li na. Tso quav kuj tsis ua kua thiab kuj tsis ua thooj thiab, koj mus tso kiag quav mas koj cov quav nws nchuav kiag los mus zoo zoo mas koj yeej tsis tau ua ntsub tsis tau ua cas li mas tsis kom qhov quav mas koj cov hnyuv quav mas zoo zoo mas cov quav mas los twb cov me muag li muag luav lawm xwb, koj tsis muaj qhov raws plab tsis tau ua ntsub quav to, qhov quav tsis lam los ntshav li na, mas koj tsum haus cov tshuaj no mus pab koj lub cev na. Muab peb yuam li ob taub peb taub, muab tus nrad yuam li ob taub peb taub, yog niag pog los mus nrhiav tau xab mas xiv los mus nkag rau ntawm niag pog thiab mas niag pog tseem tau nyiaj npaum ub npaum no thiab. Tib teb ua yam lag luam ntawd tag nrho li ntawm tsib rau lub hlis, yam lag luam no tuag kiag lawm. Txawm sis muaj kiag ib lub npaum li xav tod lawm thiab, niag pog txawm sis nkag kiag rau lub npaum li xav tod rov qab los mus dag pem zos tam sim no. Nim muaj cov tshuaj mas nim hawb yawg npaum ub npaum no lawm thiab ntag, lawv zuaj mis mas kom mis khov lawm. Peb cov poj niam rau pem roob mas mis nrwg nrwg ua ua liaj ua teb pub pub me nyuam mis ces mis nrwg tag lawm mas peb cov txiv tsis xav yuav, peb cov txiv pheej yuav yuav niam yau los vim peb lub mis mas tsis nrwg, mas yuav muaj cov tshuaj coj los pleev yus lub mis mas yus lub mis rov qab nruj tuaj, pleev yus qhov khoom mas qhov khoom rov qab o, muab qhov tshuaj ntawd pleev yus tej pob tais mas pob tais nim rov qab nqawm mas rov qab zoo nkauj npaum tus ntxhais 15 xyoos xwb mas tus txiv nrog yus pw mas nim mob tshaj plaws thiab ceev pawv tseem tshaj li 15 xyoo lawm thiab ntag no lawm. Los mus dag mas peb tias me ntxhais puas npaum li koj hais mas niag pog tias tiag tiag ho peb cov no hais ncaj qha tias peb ua poj laib na, peb siv cov tshuaj no xwb cov me nyuam hluas nraug li ntawm 18 19 xyoo nrog peb pw mas tseem muaj ib tsam xoom thiaj li nkag hom no. Qhuas xab nas tiag tiag li na. Mas nim los mus yuam lawv cov pem zej pem zos yuav mas yuam sib txhom yuav mas yuav tsis yuav los cia li tias koj cia li yuav kiag koj tus txiv thiaj li hlub koj na, yuav tsis yuav los pov rhees rau ntawd kom lawv muaj nyiaj los li ntag. Tej tug tias kuv tsis muaj nyiaj no los nws hais tias ob lub hlis kuv tuaj nqa nyiaj na. Ces tsis yog hais tias lawv txaus siab tuaj mus yuav ntawm nws ho nqa tshuaj coj mus yuam lawv yuav xwb na. Tag nrho cov tshuaj no xwb ces muaj kiag lub npaum li xav tod nws txawm siv tso plhuav lub no tseg paub tias ua lawv paub tas lawv tsis yuav lawm lauj no ces nws mus ua kiag lub npaum li xav tod lawm. Nim muaj cov tshuaj zoo ko taw vwm ntshav siab tuaj mus cov no mas zoo tiag tiag li ntag, ko taw vwm mob pob rau qhaub, ua pob caus li ub li no mas tsis tas yuav mus hoo maum tsis tas yuav mus kho lawm mas cov ko taw cov mob npaum vam ko taw lwj lwj lawm mas noj cov tshuaj no xwb mas twb zoo lawm tsib rau kaum leej mas yus niam thaij duab tso rau hauv los mus qhuas xab nas hais tias cov mob npaum vam ncej puab lwj ko taw lwj twb tawm pob txha lawm, mus hoo maum twb tsis lav hoo maum hais tias tuag lawm xwb los noj kiag lawv cov tshuaj xwb ces peb lub hlis xwb nqaij hlav mos nyoos rov qab npaum li qub muaj zog zis rov qab mus ev taws ncaws npas rov qab mus ua npaum tod npaum tid lawm ntag. Tus pob thaub no mas thaum twb yuav tuag na maum twb tsis lav lawm, tiv taw ua pob tag lawm tab sis haus kiag cov tshuaj no xwb mas rov qab zoo lawm ntag. Tam sim no nyob rau nram tid tod ub nej tsis ntseeg mus saib ntag na. Mas tus niam pog pem los niam noj zoo, tus pog nrad los niam noj zoo, ho tus phob thi mas thaum nws tsis tau los mus ua mas nws niam txom txom nyem, nws mas ib tug neeg mas ua liaj ua teb ua dag ua zog xwb, tab sis nws hnov kiag lawv lub npaum li xav lub npe no nrov kiag xwb mas nws niam mus nkag kiag thaum ntej mas nws mob ntag na. Nws mob ces nws mus yuav los sim noj ces nws paub tias nws zoo lawm ces nws los mus qhia rau nws cov phooj ywg ces lawv yuav ces thaum no ces nws ua kiag huam nab thim mas tam sim no mas twb yuav kiag ib lub tsev peb xab no ib lub tsheb no mas niam peb lub log plaub lub log mas niam tau ub tau no av liaj. Tus thaub no mas nyob rau qhov no Thaib teb mas thaum ntej mas nws mob tab sis tam sim no nws yuav nws zoo ces nws yuav rau sawv daws noj ces lawv zoo ces lawv paub ces tam sim no muaj nyiaj tshaj plaws ib tug mab has xej thim thib ib loo lawm ntag na. Mas sawv daws ua txoj kev no mas thiaj yuav muaj nyiaj, yog tias pheej tsis ua li no ua liaj ua teb xwb tsis muaj nyiaj. Tam sim no luag mab luag sua na luag twb ua muaj nyiaj tas lawm na, es yus niag neeg pej xeem ruam ruam li no tseem tsis ua thiab, yuav tsum ua lauj. No mas qhuas tsis qhuas li lauj. Cov mob taw vwm mob dab tsi los koj nug kiag qhov twg no ces cov tshuaj no ces zoo kiag tseem tshaj 12 yam li Hmoob cov, Hmoob cov mas zoo 12 yam xwb, cov no mas 120 yam lawm tias mob hniav no los tias vim yog koj cov ntshav tsis zoo mas yuav ua a mab phaj a mab phoj mas thiaj li mob hniav lawm. Noj kiag cov tshuaj no rau koj, noj cov tshuaj no xwb mas xam maj pab koj lub cev pog pem koj tiaj hau ti nkaus qab xib taws cov roj cov ntshav zoo tag nrho koj mob pob rau qhov ntshav qab zib no vim yog koj cov ntshav xwb, koj noj cov tshuaj mus pab koj lub cev ces koj tsis mob dab tsi hlo li lawm. No mas txawj qhuas xab nas tsis txawj qhuas xab nas mas tab tsuas pom hais tias mus pab xum mus pab xum no ib lub hlis no poob txog ib ob txhiab npaj sib dag mus ntag lawm. Mas niam cav hais tias na, hnub no mas tus meb thim yuav los rau hauv Vias Cas mas peb tuaj mus pab xum na. Tuaj mus pab xum, tus meb thim thaum no mas tus meb thim Thaib teb mas nws tsis los lawm os, mas hais tias tus meb thim Thaib teb tus huam nab Thaib teb mas yuav los pab xum rau qhov tias muaj neeg coob coob lawm ces nws yuav tsis mus rau tid los mus tid los mus nyuaj thiab ces nws ib leeg xwb ces nws ua los rau Nplog teb no ntag. Ces lawv sib sau nyiaj tuaj mus nim yog lub tsev so no mas ib leeg no mas yuav tsum yog ob txhiab npaj ob txhiab npaj tuaj mus kawm na, kawm txawj kawm ntse los ua lag ua luam mas kawm li, kev txawj kev ntse tam sim no tsis muaj leej twg pub rau yus lawm na. Es tam sim no luag tuaj qhia yus ua lag ua luam na, ob txhiab nyuag npaj xwb koj mus kawm kiag koj los muaj nyiaj txog li ob lab npaj na, es koj tseem tsis mus kawm thaum twg na, es koj xav tias koj nyob nyob koj cia li yuav ntse no los? No mas sib los mus ntxias, koj ntxias leej neeg coob ces koj tau nyiaj no ces los mus ntxias cov me ntxhais cov pem zej pem zos mas los xov tej txiv hlob txiv ntxawm cov me ntxhais mas nws los mus ntxias lawv mas lawv tsis kam mus los puas lawv txiv tsis muaj nyiaj rau lawv, lawv tsis muaj nyiaj mas nws nrog lawv mus ntxias lawv txiv ntag lauj. Txiv ntxawm na, niam ntxawm na, nej yuav mus ruam tag npaum li ko, nej puas paub tam sim no kuv na nyiaj ntau li ntau lawm na. Nws thuav kiag cov duab rau lawv saib ntag, nej puas paub tus thauj no, tus pog no na, tus pog no nyuam qhuav 18 xyoo xwb muaj nyiaj txog 300 lab na, tseem muaj nyiaj tshaj lav thab npas lawm na. Nej puas paub na, tam sim no txoj kev no xwb muaj nyiaj lawm na, es nej puas tsum ua liaj ua teb li cas, cia li muab kiag nyiaj 2000 npaj rau tus me ntxhais no mus kawm kiag xwb ces kawm txawj kawm ntse lawm los pog. Mus ntxias lawv niam lawv txiv muab nyiaj rau lawv cov ntxhais ua neej ntxhov quas niab sib cav sib ceg lawv mus txog rau tod. Thaum ntej hais tias tus me thim tus huam nab Thaib teb mas los ntag na, mus kawm kawm mus ib chim, thaum ntej mus txog mas tus huam nab Nplog hauv Nplog teb no tias los ntag na, tab sis los tsis tau txog xwb, tam sim no txog nram dab nrad lawm na, ib pliag txog sij hawm ces nws nkag kiag hauv peb no xwb na. Qhia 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 txog li 10 moos ua txuj hu kiag xov tooj rau. Nws tsis nco qab saib nws phau phav xoj poj tag kiag ab nyuj ces los txog nrad ces Nplog tsis pub nws hla los tias Nplog no Thaib mas Thaib pub lawm ntag na, Nplog tsis pub nws hla los ces nws rov qab lawm na. No ces txawm sis los mus hnov tso kiag lub suab eb pog txawm sis สวัสดีค่ะ ผมคือนี่นี่นี่นะ ขอโทษนะคะ ขออภัยค่ะ ที่ช่วงนี้ผมมาไม่ได้ ก็เพราะว่าพาสปอร์ตผมหมดอายุ ลืมเบิ้ง ขอโทษค่ะ ขอให้ลูกค้าทุกคนนะ จงมั่นใจนะ บริษัทของเราไม่ล้มเหลวง่ายๆนะ บริษัทของเรานะ รับประกันการันตีว่าจะเข้มแข็งและทุกๆคนจะร่ำรวยนะคะผมค่ะ ทุกๆคนนะ มั่นใจนะคะ Ua cas hnov lub suab lawm xwb. Tua kiag tham tag raws li 1 nas this xwb. ขอโทษค่ะ ธุระเยอะ งานเยอะค่ะ มีลูกค้าเยอะๆค่ะ ตอนนั้นไปคุยกับลูกค้าค่ะ Khwb kiag xov tooj tus me thim hauv Nplog no txawm sis tias ne, thov txim na, los tsis tau zaum no lwm zaum yuav tsum los kom tau xwb xwb ntag na. Mas tus tim ub txawm sis tias ขอโทษนะคะ ข้างหน้าชุดหน้านะคะ ผมต้องมาให้ได้แน่นอนค่ะ Rov qab los mus tau ob peb lub hlis tom qab thiab, npaj no tus huam nab los tau lawm tiag tiag na. Tsis dag li los, tsis dag li los tiag tiag los, tus huam nab twb sab ntawd los peb pom nag hmo tus huam nab twb los pw nram tab laj xaub nrad lawm ntag, peb twb mus ntsib kiag tus huam nab lawm ntag. Tag kis ces tus huam nab qhib koom pab xoo rau peb xwb na, lawv los tim ub mas lawv los rau xya yim kaum leej li na, mas tib co me thim muaj muaj nyiaj xwb. Tus huam nab thiab nws cov lus noob uas lawv twb ua los pab xov pos xas lev muaj nyiaj txog lab lab lawm xwb na, ib leeg no muaj txog ob peb lub tsheb lawm na. Cov pab xov pos xas lev kev lag luam lawm na, nej tseem tsis mus kawm dab tsi tag kis ntag na. Los sib sau nyiaj dua rov qab los mus sib hu tej tub ntxhais kawm nws cov lus noob lus thim mas nws muaj nws ib pab mas sib yaum dw ntag lawm, sib txais nyiaj ua nuj ua nqi. Nws hais tias nej tsis muaj los kuv muab kuv li, tag kis nag kis pog nraum nej mam muab rau kuv na. Rov qab tuaj mus xauj tsev tib si, hnav khaub ncaws qhuav xuv, tag kis mus txog rau tod, tus me thim hauv Nplog no qhia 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 ib ntsis, hu kiag xov tooj, ขอโทษค่ะ ผมมีลูกค้าที่กรุงเทพค่ะ ผมต้องรีบกลับกรุงเทพแล้วค่ะ ตอนนี้ผมขึ้นเครื่องบินที่วัดไตแล้วมาลงกรุงเทพแล้วค่ะ ขอโทษค่ะ Thaib mas txawm sis nyob กรุงเทพ lawm thiab, pog nram พัทยาทะเล มีลูกค้าเยอะ ไม่ต้องได้กลับมาคุยธุระอยู่กรุงเทพค่ะ แล้วผมและพร้อมลูกทีมกลับมากรุงเทพแล้วค่ะ Tus huam nab txawm sis muaj kiag hauj lwm rov qab mus กรุงเทพ lawm thiab, siab ntev no zaum no tsis ntsib, lwm zaum yuav tsum ntsib xwb na. Mas dag li dag dag li dag ua rau peb ob tug txiv ntxawm mas ntxub peb niag ntxhais pov haum tsis ntxub li tias koj niag pog ko dag dhau lawm, muab peb ua peb cov ntxhais pluag tag, tshuav nuj tshuav nqi, rau qhov thaum ntej mas niag pog tias niag pog muab nyiaj rau cov ntxhais mus, lwm hnub cov ntxhais mam li them rau niag pog. Tiam sis mas npaj no cov ntxhais mus ces nws tsis txawj los mus nrhiav cov lus thim, tsis txawj los mus dag lawv ces tsis tau nyiaj lawm. Thaum ntej mas nws siab zoo tshaj plaws lawv dag kiag lawv mus, nws muab nyiaj kiag rau lawv, rov qab los ob hnub peb hnub xwb ces nws mus tsib nyiaj ntag os. Thaum ntej nws tias peb siab ntev peb ib pab na yuav tsum ua siab loj na, yuav tsum tau nyiaj xwb na. Tab sis thaum no nws muab ntxias lawv, lawv mus ces nws txais nyiaj rau lawv ces npaj no ces los txog ntua xwb tsis raws li siab xav lawm, txog ntua xwb ces mus tsib nyiaj lawm, tsib nyiaj ces ua kub ntxhov los peb ob niag txiv ntxawm uas peb los mus raws ntawd mas ntxub tsis ntxub sim neej no, niag ntxhais nkauj mos mim dag no mas ntxub tiag tiag, mas niag nkauj mos mim nws cav mus qhuab qhia lawv tias peb ua neej nyob tam sim no peb lub neej nyob hauv online xwb na, peb tsis muaj sij hawm yuav los teeb khoom tom tab laj muag lawm na, peb yuav tsum ntse me, tam sim no cov Thaib luag ntse muaj nyiaj npaum ub npaum no lawm na. Dhau kiag ntawm cov no niag pog yeej tseem niaj hnub muag tej nyuag khoom uas nim no ntxuav hnyuv npaum tod npaum tid, tshuaj ub tshuaj no, cib toob puaj yam, qhua xab nas yam pem yam nrad, tshuaj thab plhu pleev hiav, qhov ncauj qhov ntswg, txhuam kaus hniav, qhov ntsej qhov tso, dab tsi los pog tsis paub los pog mas muag ntau li ntau loj xov khoom li hais yog khoom mis nruj paum zawm tib si, ntau li ntau xwb xyov niag pog muaj pog dab tsi tsis paub. Dhau kiag qhov ntawd ces niag pog mus tiv toj kiag tau lub Asian Flair ntag lauj. Los txog ntua hais kiag rau niam loj hais tias, Ub niam na, tam sim no lub Asian Flair mas peb cov los pav peb cov huam nab thim mas nkag tag nrho lawm na. Ib nrab no twb tso nyiaj rau hauv lawm, tso nyiaj mas tau tiag tiag li no, koj tso plhuav kiag li no xwb mas koj tau kiag li no, koj tso kiag li no xwb mas lawv twb muab percent koj nyuam qhuav tso kiag hnub no tag kis xwb lawv muab kiag ib qho rau koj lawm ntag, mas koj mus nrhiav kiag lawv ib tug lub noob mas koj tau kiag qhov no, nrhiav kiag qhov tod mas tau kiag qhov no ntag na niam na. Mas hais no, thaum ntawd mas kuv niag txiv thiab niam loj lawv mas lawv tshuav tsib niag twm thiab los rau li peb niag nyuj. Rau qhov pheej muab nyuj twm muag los mus yuav poj niam rau cov me tub me nyuam thiab yuav ub yuav no tag ua vaj ua tsev lawm ces tshuav tsib niag twm thiab peb niag nyuj. Ces niag pog txawm los mus hais rau kuv niag txiv thiab niam loj nkawd tias, niam thiab txiv na, tam sim no neb twb laus lawm na, neb puas paub tias neb twb ua tsis tau noj lawm na? Neb tsib tug twm thiab peb tug nyuj na, neb tseem niaj hnub mus saib niaj hnub mus saib, ib xyoos na yug tau ib nyuag, ib xyoos na yug tau ib nyuag, hmoov tsis muaj cia li tuag aws lawm thiab, hmoov tsis muaj tub sab nyiag lawm thiab, es xyov twm puas loj los tsis loj thiab, es niag maum mas thiaj li yug xwb, niag txiv twb tsis yug thiab. Tam sim no kuv nrhiav tau ib lub lag luam tswv yim zoo rau peb lawm na niam thiab txiv na. Lub a xiaj fli no mas nim tuaj txawv teb chaws tuaj mas yog ib lub npaum li xav thwj too muaj kav liab ploog company npaum li xav lav thab npas laus hav hoob loj xov cov no lawv twb mus tso nyiaj tag lawm na. Mas kuv cov me thim phoj thim cov lub qhab peb twb mus tso mas twb tau npaum no npaum no lawm na. Tab sis mas kuv hais neb niam thiab txiv na, peb tsis muaj nyiaj, nej cov nyuj cov twm no cia li muab muag tsuag tsuag coj mus tso kiag rau hauv xwb. Ib lub xyoo no xwb ib tug maum twm xam maj xya tau peb tug me nyuam twm na. Es nej ib tug maum twm na ib xyoo no xya ib tug xwb xyov puas tseem xya los tsis xya thiab. Nej coj mus tso kiag a xiam fle ces ib tug maum twm ib xyoo no ya lawm peb tug me nyuam twm, ib tug pawg twm no ib xyoo ya lawm peb tug me nyuam twm. Ces nej nplua nuj noj lawm xwb los pob. Tam sim no peb lub teb chaws no cov neeg nplua nuj tuaj nqis peev rau peb lawm ces peb yuav nplua nuj peb tsis yuav muaj nyiaj. Nej puas pom cov teb chaws nplua nuj muaj muaj nyiaj thaum peb mus txog ntua luag teb chaws luag cia li muaj nyiaj tag txog Thaib teb na. Es koj los muaj nyiaj xwb kuv, kuv los muaj nyiaj xwb koj, koj tsis ntshaw kuv, kuv tsis ntshaw koj, koj mus tom tab laj muaj tsheb, kuv mus tom tab laj muaj tsheb. Vim yog muaj cov npaum li xav no koj los tso kuv los tso ces thaum kawg ces peb cia li muaj nyiaj a las xav kas a las kas ces peb cia li maj hav xwb thim, maj hav xwb thim ne qhov qhua peb cia li maj hav xwb thim ne lauj. Es peb kuj tso tej no lawm a niam thiab txiv, nej tseem tos thaum twg thiab? Nej laus lawm lauj. Kuv niag txiv tias, a, me ntxhais Pov Khw mas, niag pog tias khwv lawm mas txiv, kuv twb xwv xam txaus txaus lawm na. Tam sim no ces qhov no ntag nej yuav noj ces thaum no na, yog peb mus tso plhuav los peb los mus coj peb cov kwv cov tij leej twg tau thiab peb los mus coj lawv los mus tso tib si peb tsis loj xov tau tib si thiab. Niag pog los mus qhau xab nas qhau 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 ces kuv niag txiv mas tsis kam tso. Niag txiv tias, o, me ntxhais ntuj dub ntuj txiv, tej neeg no koj yus twb tsis paub thiab. Yeej tsis lam muaj ib lub npaum li xav yuav tau nyiaj yooj yim npaum li ko pom me ntxhais. Lawv yeej khwv thiab koj muab coj mus pub rau lawv xwb lawv tsis lam muaj nyiaj npaum ko. Cov thab nab qha no na twb muaj nyiaj zoo npaum no twb tsis tshua muaj leej twg mus ntseeg na. Niag pog tias tam sim no cov no ces lawv tuaj ke cov thab nab qha no ntag lauj, cov thab nab qha no ces yuav poob peem yuav ntog tam sim no, nej puas pom cov thab nab qha no twb pib kaw lawm na. Lub npaum li xav a xiaj fle no ces tso nyiaj ntau tau ntau tso tsawg tau tsawg ces tam sim cov npaum li xav thab nab qha no ces twb yuav tuag lawm ntag na. Es tam sim no peb yuav ntxov ua ces peb xub xub tau lawm mas niam thiab txiv cas nej mus ruam tag npaum li ko li. Lawv ntseeg ces niag pog txawm hais rau kuv niag txiv tias, A, koj txiv, me maiv twb pam xeeb hais npaum li no, yog tias cov nom cov tswv twb tso ib tab nrab tag lawm thiab. Tsis tag li ntawd los me maiv na yeej tsis neeg ruam ruam na, me maiv yog ib tug neeg thoob tsib tog nrog ua ntej nws yuav ua dab tsi nws yeej paub tag lawm, nws xwv xam txaus txaus na hias kawm tag mab ham vib thab nyas lais plis nyas tis plis las ua dab tsi nrad puag nram Vias Cas los txog lawm na. Qhov phem qhov zoo nws yeej paub tag, nws twb hais tias cov nom cov tswv cov neeg txawj ntse tso tag lawm no ces koj txiv, tshuav tsib nyuag twm thiab peb niag nyuj ib cia li coj mus muag kiag a hnub no los kuv yeej tsis khoom mus saib nyuj saib twm li lawm na. Tsis muaj ib lub ntshav tsuas pom niaj hnub lawv los tsev lawv los tsev xwb, kuv nkees nkees saib nyuj saib twm lawm thiab. Tsis tas li los nws tuag tuag aws mob mob rau tes rau taw thiab, cov niag nyuj twm no los niag noj ntau ntau thiab tsis muaj zaub rau noj npaum, laj laj saib lawm. Ib cia li muab tso kiag xwb, me ntxhais pam xeeb hais npaum li no tso kiag xwb ntag. Kuv niag txiv tias, o, koj niam tsis khwv lawm. Tej niag no yuav yog tau tsis tau thaum lawv zuag zog lawm peb yuav mus caum lawv qhov twg mas. Ntxhais Pov Haum tias, kuv paub zoo na, cov ntawd kuv paub zoo, cov huam nab no ces kuv tib co xwb na, kuv muaj phav xob pob mus qhov twg kuv mus tau tag na, lawv cov vaj tse kuv paub tag nrho li na, tam sim no tus no kuv qhov ntag na. Cov thwj no na, tus lav thab npas, tus lav thab npas twb yuav ntaus thwj rau lawv qhib cai lawv ua lawm, yog thaum twg ua tsis tau ces lav thab npas ntes tso tsis txog peb na, lav thab npas ntes rau peb lawm xwb na. Pom tiag mas tiag lauj. Niam loj txawm sis tias, Koj txiv, ces koj mus tsis ntseeg tag npaum li ko, yog koj tsis ntseeg no ces muab cov twm ntawd faib kiag, faib kiag ntag. Peb tug koj ob tug rau kuv, kuv ob tug ces kuv muab muag kiag thiab no rau peb tug nyuj lawm li cas kuv rau kuv tus me ntxhais coj mus tso kiag. Ces kuv tsis khwv lawm, kuv los nyob noj lawm xwb, kuv nkees ua liaj ua teb li, kuv los laus laus lawm thiab mob mob tes mob mob taw mob mob laug li ces kuv mus tso li no xwb, kuv tsis ua liaj ua teb lawm, ua ces koj thiab niam yau neb ua neb xwb ntag. Neeg nkauj mas mim ntxhais Pov Haum txawm sis tias, tam sim no neb muab cov nyiaj no mus tso plhuav rau ntawm a xiaj fev xwb ces neb tsis tas los mus khwv li lawm na, neb los mus nyob ntxuav tes ntxuav taw noj cov nyiaj hli no xwb na, tau noj tsis txawj tag li lawm na. Ces cia li sua zog zuag zog ntag, tus nus hlob mas toob kas nyiaj yuav ub yuav no yuav nyuj yuav twm coj mus muag kom tau nyiaj ua tod ua pem, tab sis mas nkawd yeej tsis kam li ntag, niam thiab txiv tsis kam txawm tsis kam ntag. Tab sis thaum no tus niag ntxhais Pov Haum los mus ntxias kiag cov nyuj cov twm coj mus muag tso a xiaj flev no ces yawg loj xov sib txeeb muag tsuag tsuag tag nrho, tsis tau pub qhia leej twg paub li ntag, kom lawv mus nkag tag nrho kom lawv tau nyiaj, thaum no tau nyiaj mam los mus ntxias cov no. Los muag tag nrho tau kiag tag nrho yog 40 tawm lab. Yawg coj mus tso kiag rau a xiaj flev, lawv rov kiag ib qho me nyuam khoom plig los thiab ntag ne. Tseeb tiag lub zaum no niag ntxhais thiab niag txiv thiab niag niam loj lawv lub zaim muag txawm sis pom lub tsev xya xab nyob tsev ntsa iab, hais tias cov rooj mov mas yuav muaj cov mov qab qab puag nram khoom thaj les los rau lawv noj. Thaum lawv rua muag lawm lawv pom cov zaub mov ya zom zaws los, ho lawv qi muag kiag los lawv npau suav tias lub rooj ntawd lawv ib sab mas nim nqaij li nqaij mov li mov, cov rooj xa loos xaus fas lub me txaij zooj nyoos, cov me pam vov chaw puag lub tsev huab cua txias zias, nyob rau nram qab tsib taug muaj ib lub pas dej da thiab, nyob rau ntawm qhov rooj muaj peb lub tsheb nres thiab, lub me laj kab tod kam pheej siab li siab thiab, hub kev tsheb puas yaj ti nkaus ntawm tsev ntag. Lawv lub zaim muag xav kiag li no, muab kiag cov duab qhuav xab nas coj los mus tso plhuav saib tom ntej no ces cov tsev no yuav tsum yog peb ib lub xwb thiaj tag ntag. No mas zoo tsis zoo txawm sis mus nrhiav xab tais tsev hais tias seb tom ntej no muaj nyiaj yuav ua lub tsev zoo li cas na txiv na niam na, nej kav tsij npaj nrhiav tsev ntag lauj, txhob nrhiav cov uas nim no pheej yig, nrhiav cov kom kim txaus na, yuav ib tug neeg ua lag ua luam no yuav tsum ua kom muaj nyiaj na. Qhuav tsis qhuav, dhau kiag qhov no lawm, los mus ntxias tus ub tus no los mus kom tso ntag lauj. Lawv kuj tsis muaj leej twg tso thiab, niag pog tias cov niag ntsej muag pluag ntsej muag ruam, ruam li nej ntiaj teb no tsis muaj nyiaj li, kav liam puas chawj nej nyob nej twj ntawm ko, hnub puav tom ntej nej pom peb muaj nyiaj nej mam paub hais tias leej twg na, thaum no ces peb pab tsis tau nej lawm na, peb rub tsis tau nej tes lawm na, nej ua ces ua thaum no na. Lawv tias nej ua tau nej zoo lawm nej mam ua thiab. Mas hais lus mob kuv tsis mob hais tias niam yau li niam yau cav los txeeb peb txiv xwb, niam yau tsis muaj dab tsi tso lawm hnub ces peb txiv kawg rov qab los mus yuav peb niam xwb los mas, los nrog peb niam nyob xwb mas. Thaum no peb niam muaj nyiaj lawm ces peb txiv tsis pom niam yau zoo nkauj li lawm. Niam yau ntawm dhau kiag qhov no tod peb niam muaj nyiaj peb niam los mus nyob kiag niam yau ua liaj ua teb xwb ces peb niam zoo nkauj rhib npaum tus ntxhais hnub nyoog 18 xyoo ho peb txiv ces los nrog kiag peb niam loj nyob ntag. Ntxhais Pov Haum mas niam muab tej me tshuaj pleev mis rau niam loj pleev kom niam loj mis nruj, ho muab tej me tshuaj pleev rau niam loj pob tais kom niam pob tais rov qab khov mas kom niam txiv rov qab mus caum nag no lauj. Qhuav tsis qhuav, khav tsis khav mas hais lus mas qhuas ntxhias, hais lus mas tsw hiav ntxiag rau tib neeg xwb ntag, hais lus saib tsis taus lwm tus npaum li cia li muaj nyiaj ib ntsis los tag kis ntag lauj. Tau peb lub hlis tom qab xwb lawv cia li tias, Ub yau, huam nab a xiaj flev ces xuas khau khiav lawm, tsis pom xyov ntuj kaj tag kis mus txog tsev khoob lug, huam nab tsis nyob hauv nyob hauv, nkag mus txog hauv tsis pom huam nab, huam nab khaub hnab nqa tag vaj tsev khoob lug lawm xwb. Thaum no ces mam sib tw hu nrhiav huam nab ces koj los tsis pom kuv los tsis pom ces sib tw mus nyob ntawm qhov rooj qw ib tsaug ib tsaug mas nyias niam mus rho nyias rooj nyias rub nyias tog los huam nab, thaum no huam nab khiav huam nab lawm los. Es tus me ntxhais thaud twb paub hais tias huam nab mas nws yog lawv tus neeg kiag, lawv paub qhov chaw qhov twg tas. Tsam no ces tus ntxhais hais tias xyov ua cas nws tsov tom cia li khiav rau qhov no qhov no lawm xwb, txhob poob siab, twb hais rau lav thab npas lawm, lav thab npas mas nrhiav na. Qhov twg tas dawb tas do xwb ces xa kuv niag txiv quaj kiag ib teem. Thaum no yuav luag tsau muag ho niam loj ces ua nws tsa taw hlo tam sim ntawd quaj vwm vwm tias, Ua, txom nyem tag npaum no lawm muab nyuj twm muag tag lawm thiab yuav ua li cas? Niag me ntxhais tias, Tsis ua li cas niam, yog kuv tsis tuag kuv mam li pab nej mas. Lub zog tag nrho xa niam loj ces xyu xyu xyaub rau ub rau no xwb, nrov mov tau ib lub hlis noj mov tsis qab tag nrho. Cov nyiaj ces lawm dawb lawm do xwb ntag, tsib tug twm thiab peb tug nyuj ces ntuj ntsiag txiaj ntuj teb ntsiag moo to poob rau qhov ntuj tsis hnov nrov tsis hnov ua cas hlo li, tsis tau ib qho quav iab noj hlo li. Ub yuv, hais tias thaum ntej mas niam ib lub hlis ib lub xyoo mus nyuj yug peb mus twm yug peb tug me nyuam tsam no ntuj lawm tiaj lias loj xov qas nyuj qas twm poob rau lauj kaub twb tsis pom kua npau tsis pom ncho pab, xyov nws ua qhov twg. Tu siab tshaj plaws mas nyiav vwm vwm rau ub rau no lawm xwb. Cov neeg thaud uas nws mus tus thuam tias tom ntej no peb mas yuav noj qab qab, nej yuav noj tsuag tsuag, tsam no lawv tias ne ua cas nej lub a xiaj flev nej txoj me kev muaj nyiaj tsam no ua cas tas lawm, tsis muaj ntsej muag yuav piav rau lawv hlo li. Cov niag phooj ywg noog kuv, cov niag niam tsev noog kuv tias ua cas na, es nej ntxhais Pov Haum nej nkauj mos mis twb hais tias nej tso nyiaj ntau no es tam sim no hnov tias poob lawm no es dag los tiag na. Kuv tias xyov a, kuv twb tsis niam paub, lawv tso lawv xwb, yog kuv niag txiv hais tias tam sim no a xiaj flev twb khiav lawm no es xyov dag los tiag, kuv twb tsis niam paub a. Kuv twb paub kawg tab sis kuv tus niag tsis paub thiab, nyob tsam ib ntsis ho khib khib lawm ces kuv tias kuv twb tsis niam paub. Dhau ntawd thiab lauj, niag pog yeej tsis tso tseg li ntag thiab, lawv kam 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 los tau ib lub xyoo ntau tom qab thiab. Niag pog tias, niag pog mas nws yuav ua lag ua luam, thaum mas niag pog mus nrog lawv ua cov uas dab tsi tua them muag qhob piab muag ub muag no, mas niam kis loo rau pem kis loo rau nrad mas los txog mas thaum ntej mas tha qhob peeb haib haib muab thaij kiag tag nrho, muab Photoshop kho tag nrho, ho thaij kiag ib daim niag tsis tau tha qhob peeb ces niam hais tias daim no mas niam yog thaum ua ntej tsis tau siv, ho daim no mas tom qab siv, tab sis mas qhov twg daim niag tiab thaij tib lub sij hawm tab sis mas muab kho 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 xwb. mus txais lawv nyiaj pem tej pem coj los ua li ub li no xwb los niam qhuas tias cov nyiaj no mas tau npaum ub npaum no lawm ntag, muab tsev niam neeg coj los mus qhua xab nas mas ib leeg ib pob khoom ib leeg ib qho nyuag nyiaj, koj qiv rau kuv thaij ib pliag kuv qiv rau koj thaij ib pliag xwb los tias nim kam nplais npaum ub npaum no lawm ntag no lauj. Ces los dag dag, tseem dag tshaj txhua leej txhua tus, dag peb niag ntxhais no mas thiaj dag tshaj plaws, los muab tsev neeg hauv tsev yuam yuav qhob peeb, los muab yus cov niag phooj ywg ib nrab ntawd yuam yuav nws cov qhob peeb li lawm na. Twb tsis tias lawv pom nyiam yuav los tsis nyiam nqa khoom pov rau lawv kom lawv them nyiaj xwb, lawv yuav yuav tsis yuav los pov tseg rau ntawd lawv mam khawm lawv cia, tsis khawm kuj khib nyiab xij peem lawm. Niag pog muaj mus muaj los ces niag pog txawm tias, Ub, niag pog yuav ua ib lub nplees thiab. Niag pog mas thaum ntej mas nws mus tiv neb tiv neb ces tshuav nuj nqis me ntsis lawm thiab, ces niag pog tias niag pog yuav ua pog ib lub nplees mas yuav ua kab paus thiab yuav ua txhua tsav txhua yam ntag, tsam no niag pog mus tiv toj tau cov Thaib teb mas nws muaj npaum rov npaum tid muaj kab paus mas yuav tsum tau ua yus nplees rau qhov mus ua lawv cov tua theem xwb ces tsam no txhawb nqa lawv muaj nyiaj tag lawm ces pom tau tias zoo heev mas niag pog yuav los ua niag pog nplees. Tab sis mas tsis muaj nyiaj lawm, niag pog txawm lam hais rau kuv niag txiv thiab niam loj nkawd hais tias tam sim no cov av ces muab coj mus txais nyiaj ntawm thab nab qhas es muab nyiaj rau niag pog coj mus khwv nyiaj. Ib lub xyoos xwb ces niag pog khwv tau tag nrho qhov av txhiv kiag tau rov qab los thiab tseem tau cov doj npiab nyiaj tib si coj los rau niam thiab txiv thiab. Los mus hais ces kuv niag txiv tias, Ub, me ntxhais na, tsis tau na. Cov nyuj cov twm kawg twb muaj poob tas lawm. Tam sim no tshuav qhov av no dab laug xa nyiaj los yuav rau peb nyob xwb. Yeej pom tias koj xav ua lag ua luam yeej ntshaw pab koj kawg. Tab sis yog hais tias yuav ua lwm txoj hau kev no ces kuj yuav nrhiav tau thiab, tab sis yog muab qhov av no coj mus yuam ces yeej tsis tau li na. Thaum qhov av poob kiag lawm peb yuav nyob qhov twg? Tsis tas li ntawd, ib ntsis qhov av poob kiag lawm dab laug lawv ne, lawv xav li cas rau peb thiab? Niag pog tias, Txiv na, ua cas nej cov hlwb laus ko yuav mus hlwb laus tag npaum ko, yuav tsis xam pom peb cov hluas no txoj kev ua lag ua luam, yuav tsis xam pom lub ntuj tshiab niaj hnub nim no, hais qhov qub qhov qub tas li tas li xwb. Twb tsis tau ua nej txawm siv tias poob, tsis tau ua nej txawm siv tias poob, ua kiag poob nej mam hais los pob. Kuv niag txiv tias, Ua kiag poob mam hais zoo nkaus lub a xiaj nflej koj qhuas qhuas, tam sim no tsib tug nyuj rau peb tug twm, tsib tug twm peb tug nyuj dua qhov twg tag lawm? Niag pog tias, Nyuam qhuav ib zaug ko xwb txawm tsis muab los hais tam sim no. Tub qaug niag pog thiab lauj. Niag pog los mus ntxias li ub ntxias li no, niam loj mas niam loj kam, tab sis mas kuv niag txiv tsis kam li. Hais kuv niag txiv tsis kam na, tsis tau li na. Yog ua lwm yam ces ua ntag, yog muab qhov av coj mus yuam nuj yuam nqis ces hais li cas los hais tsis kam li ntag. Ub, thaum no niag pog hais kiag paub tias kuv niag txiv tsis kam lawm ces niag pog tig loo hais niam loj lawm os, ntxias niam loj. Mas ib hnub kuv niag txiv thiab cov niag kwv tij lawv mus ua nyuj dab rau pog pem qaum teb, lawv mus tsib hnub. Ua cas hnub ntawd kuv pheej pom niam loj thiab nkawd mas tsuas pom tawm plaws ib ntsis los, ib ntsis muaj ib pab phab naj ngas tuaj txog ncig ib lwm tas, kuv tias npab lawv tuaj ua dab tsi ne? Ntsia ntxhais pov haum cov niag tuam theem cov phab naj ngas cov tub lag tub luam tuaj nrog niag pog tham ntag pob. Niag pog mas hnav daim tiab lus rau ub rau no mas yoj yawg yiag rau ub rau no, nrhiav dej qab qab rau lawv haus xwb ntag lauj. Ua cas tau ob hnub tom qab xwb, niag pog pawv kiag lawm. Niag pog pawv tau ntshe li ib hnub ces kuv niag txiv ho los. Twb tau ntshe li ntawm peb lub hlis los plaub lub hlis pog tom qab lawm lauj. Niag pog ua lag ua luam nrov rig rau ub rau no lawm xwb, ua cas niag pog txawm siv hais tias pog muaj ib nplees li tod ib nplees li tid mas nim muaj ub muaj no khoom ciab toob puaj yam los mus ua lag ua luam lawm. Nug mus nug los ces kuv niag txiv mam li mus nug niam loj hais tias, Ub, niag ntxhais muab daim niag ntawv av coj mus yuam nyiaj lawm. Kuv niag txiv thiab niam loj nkawd sib ceg ces niam loj hais tias ua cas kuv niag txiv yuav mus phem tag npaum li ntawd thiab, qhov av ntawd nws tus dab laug tim Meskas yuav rau nws xwb, tsis tas li ntawd nws yog tus me ntxhais pov haum ntawd mas nws yog tus uas hais kom dab laug yuav mas dab laug thiaj li yuav. Yog tsis muaj tus me ntxhais ces ntshe qhov av ntawd twb tsis tau nyob, es tam sim no thiaj tus me ntxhais hais dab laug thiaj li yuav ces yuav tau qhov av lawm, es tus me ntxhais ho xav mus ua lag ua luam muaj lub zaim muag pom li ntawd los kom ntseeg tus me ntxhais thiab, yuav tsum tau xwb xwb li ntag. Tus me ntxhais txawm ua poob ib zaug lawm los qhov ntawd yog qhov ib sij huam yuam kev lawm, neeg ntiaj tog kom peb sawv daws twb ua zom pes zaws, tus me ntxhais ho ntshaw ua no los nws kuj ho ua nws thiab. Niag txiv tias txawm yog dab laug yuav, yog tus ntxhais hais thiab koj hais yeej paub tias yog koj li thiab dab laug, yog koj dab laug no mas. Tab sis mas thaum qhov av no poob kiag lawm es peb ho yuav mus nyob qhov twg? Tus ntxhais ua tej ua zom zaws luag tej tau, tab sis koj puas ntseeg koj tus ntxhais tias ua tau tsis tau? Niag me ntxhais mas lawv hu tias me ntxhais pov haum xwb no. Tsam no ces niam loj thiab kuv niag txiv nkawd sib ceg lauj, sib ceg sib ceg sib ceg ces ntxhais Pov Haum los txog ntua ces ntxhais Pov Haum cem kuv niag txiv tias kuv niag txiv niag laus niag npab nauj niag hlwb rwb, niag txheej thaum ub niag noob ua liaj ua teb tos tsis muaj nyiaj li vim txoj niag kev ruam tag npaum li no ntag. Pom paub hais tias tej nplog na luag los muaj vaj muaj tse, luag tej muab av coj mus yuam nyiaj thab nab qha coj los ua lag ua luam ib xyoo ob xyoo xwb luag yuav tau peb plaub thaj av ntau tshaj thaj qub lawm. Peb Hmoob mas ruam ruam mas tau thaj niag av nyob mas yeej tsis kam coj mus ntxeev ua lag ua luam hlo li. Npab nauj npaum ub npaum no niaj hnub zov thaj av tuag ku ces faus rau hauv xwb, yuav tsum ntse thiab ua lag ua luam lub neej tiam no tsis muaj nyiaj chiv peev huam yuav. Tej mab sua nplog los yeej ib yam nkaus, muab liaj muab teb muab dab tsi coj mus yuam nyiaj, ua dab tsi yuav tsum txawj mus nteg qe kom txi txiv lawm tom ntej pob, ua cas mus ruam tag npaum li ntawd. Niag pog yeej paub hais tias niag pog ua tau thiab tsis tau, niag pog yeej paub tias pog yuav tsum ua tau xwb xwb, ua cas kuv txiv yuav mus phem tag npaum li ntawd, yog pog ua tau kom kuv txiv tsis txhob noj. No ces niag pog thiab kuv niag txiv nkawd sib ceg ces loj xov loj tsob kem tsuab ces los mus cem hais tias kuv nim ntxiag kuv niag txiv. Tam sim no mas teeb meem no mas kuv qhia rau kuv niag txiv mas kuv niag txiv thiaj paub hais tias nkawd muab av coj mus yuam. Kuv tias kuv tsis paub lawm. Hnub ntawd mas kuv yeej pom nej tuaj li no thiab tab sis mas kuv twb tsis tau qhia thaub hais tias xyov nej ua nej dab tsi na. Kuv twb ntshai tsam muaj teeb meem mas kuv twb tsis qhia hlo li na. Es tam sim no koj nim yog tus qhia, pom koj ua lag ua luam li no koj nim yog tus qhia xwb, tsam no koj ho cem tias nws yog kuv qhia npaum ub npaum no thiab. Ces tsam no ces niam loj thiab niag ntxhais Pov Haum nkawd cem kuv niag khaub nceb tsis muaj khaub nceb, khaub pim tsis muaj khaub pim mas nim hais tias pim muaj tom xib mas ntxias tau nws tus txiv mas, niam tom ib yav qau mas tu nrho tu nrho ib yav ib yav lawm mas niag txiv thiaj caum kuv npaum ub npaum no, niam tuaj kuv tog mas niam sib tw mus ua rau nkawd pom hais tias nkawd yuav muaj nyiaj npaum ub npaum no mas niam mus cem nkawd mus rhuav nkawd. Peb cia li sib phiv ces thaum no ces kuv niag txiv thiaj li muab niam loj nrauj khiav los mus raws kuv cov neej tsa lawm. Ces tsam no niag pog thiab niag pog niam nkawd ob leeg ua ntag lauj. Niag pog mas luas loj luas loo rau ub rau no xwb ntag, ti loo pem ti loo nrad, qhau xab nas khoom mas tsuas pom hais npaum tod npaum tid lauj. Thaum ntej mas lawv kuj yuav thiab tab sis mas ua mus ua los xyov ua cas niag pog ho muab dag tshaj lwm tus dag lawm thiab los ua cas. Thaum ntej lawv yuav ib ntu tej tug hais tau ces nqa tej niag hnab ruas tuaj pov nkeeb kha rau hauv tias dag tsis muaj dag, tej tug coj mus pleev tas ntsej muag o pob. Niag pog hais tias nim yog koj tsis haum thiab koj tsis paub tha, tha tsis thwj vib thi. Niag pog los mus ntxeev lag ntxeev luam ntag ces tsis paub hais li lauj. Niaj hnub mas tsuas pom thaij duab hais tias niam npaum tod npaum tid mas tso tej thooj nyiaj tias niam yog thooj nyiaj ua lag ua luam tau ntag, tab sis mas dev niag voj lwm tus mas yeej yog tiag, tab sis mas peb niam ntxhais Pov Haum mas dag xwb os. Kuj thov txim ntawm lwm leej lwm tus thiab, qhov no peb hais ntawm peb tus ntxhais tias neej ciaj khaub neej kaub huam tag neej suab kaum vim ntxhais Pov Haum. Mas koj tus nrad pem mas tej zaum nej yeej ua tiag na, tab sis peb niag ntxhais ces ua dag xwb. Ces kam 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 tau ib lub xyoos ntau ces them tsis tau thab nab qhas los, nws mas hais tias ib lub xyoos xwb ces them kom tau thab nab qhas no lawm. Ces tsam no ib lub xyoos los them tsis tau thiab, lawv muab sij hawm ntxiv peb lub hli, peb lub hli ntxiv los them tsis tau qhov av lawm thiab, tsam no nyiaj poob tag mus txhiv tsis tau daim ntawv av lawm thiab. Rov qab yog li ntawd rov qab peb lub hli ntxiv thiab ua rau lub hli. Rau lub hli thaum yog tias rau lub hli them tsis tau thiab ces lawv tuaj muab daim av ntawd tso tawm muag seb leej twg yuav, yuav ces mam li muab nkawd qhov nyiaj seem ntawd rov qab rau nkawd, ho dua li ntawm cov peev thiab lawv nplua ces muab li cas rau thab nab qhas ces thab nab qhas yuav li ntawd lawm. Tsam no ces ua nyuaj kub teg kub tawm ntag lauj. Niam pog niam cav niam hais tias thaum cem cem hais tias niam npab nauj npaum ub npaum no, niam pog tso niam pog tus me ntxhais Pov Haum ua lag ua luam mas kom ntseeg nws thiab. Txij thaum tus me ntxhais Pov Haum ntawd los ua noj ua haus ces liaj teb yeej tsis tau khwv li lawm, nyob noj nws tes me ntsev peeb nua loj xov kua txob, me nqi fais fab ib puas tsav yam los yog me pog nrhiav rau lawv noj xwb. Ua cas pheej yuav mus cem me pog tag npaum, me pog tus ntxhais mas nws yog ib tug loj ib zoo ib tug tub mas los mus tuav tau ncej dab, nws yog ib leeg khaub ntxhais yuav los mus hnav txhaum daim tiab yuav mus ua qhua rau sab nraud lawm xwb. Niam pog mas thiaj li txawj xav cov yau tsis txawj xav cov yau, niam mus yuav txiv tag, cov tub los yuav poj niam nyias khiav nyias tag lawm, tshuav niam pog mas thiaj li los mus tiam niam loj, mas niam pog mas zoo tshaj plaws kiag ntag, ib leej tub tseem khov tshaj ib leej tub lawm thiab ntag, cia siab rau niam pog tshaj plaws. Tsam no ces ua mus ua los ces ua thaum kawg ces thab nab qhas tuaj txog tias qhov av no nej them tau peb ces peb ywm muag lawm, ces qhov seem ntawd ces muab rau nej ho dua li cov ces muab rau peb lawm os. Ces niam pog quaj zom zaws rau ub rau no xwb, thaum kawg kiag lawv muab muag kiag ces cia li tias nej tawm na, qhov av peb muag lawm na, thab nab qhas ywm kiag. Cia li sau nra rau ub rau no xwb, cov niag nus ces khiav mus caum neej caum tsav tag, ho niag pog ces cia li khiav ua poj laib rau ub no ntsej muag ua pob hiav kuj hiav mas nws qhuav nws cov tshuaj mas haib npaum ub npaum no, thaum yuav thaij duab qhau xab nas tshuaj mas tha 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 ib xuab moos mas mam los mus qhau xab nas, qhau xab nas tas nrho ntxuav ntsej muag tag mas nws dub tsis dub zoo kuv cov niag theej hlawv tso tseg, cov niag cav ntoo uas hlawv pem teb kub tsis zoo, qhov daj qhov dub qhov xiav qhov txho ntag lauj. Ua cas niag pog los mus txog xyoo 2018, yog li xyoo 2019 thaj tsam no los, niag pog cia li mob plab lauj, mob plab lauj, mob thiab mob, mob thiab mob ces mus kuaj li cas los tsis tau kuaj, mus kuaj los kuaj, mus kuaj los ces cia li mob los rau ntawm lub ntsws pheej muaj ntsis txham. Thaum kho lub ntsws zoo cia li ho mus mob rau cov hnyuv thiab, mus kuaj ces ub, cov hnyuv mob ma lees, mob cancer lawm lauj. Twb lwj yuav tag lawm, noj tsis tau mov li lawm. Ntshe pog muab haus pog cov tshuaj heev dhau heev li lawm na. Niag tsuas pom hau tshuaj ntxuav hnyuv npaum ub npaum no ces ntshe nws yeej muaj tus mob nyob hauv plab lawm thiab os. Thaum nws muaj tus mob hauv plab lawm thiab ces ntshe nws yuav cov tshuaj ntawd mus haus ces phiv nws thiab. Mas qhov no kuv thov txim tsis tau txhais tias cov tshuaj tsis zoo na. Tab sis mas lwm leej lwm tus lawv muab tshuaj mas yog tshuaj tiag tiag xwb ho peb niag ntxhais no mas tau muab haus tshuaj mas muab haus phuj haus lwam dhau lawm, cia li muab cov ntawd coj los ua dej haus lawm ces thaum ua thiab ua ces ntshe cia li huam mob lawm thiab ua cas. Tsis tas li ntawd los luag haus ib yam mas ib yam xwb, peb niag ntxhais no mas haus kiag yam tag nrho yam tod tuaj mas haus kiag yam tod, yam no ua ntiaj tseg haus kiag yam tod, txawm siv tias qhov tod qhov pem sib hloov nto haus ces haus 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 ces tsam no ces cia li mob hnyuv, tias mob cancer hauv hnyuv lawm lauj. Kho tsis zoo, kho kho tau yim lub hlis thiab cuaj lub hlis yuag yuag cia li tuag. Ho niam loj ces niam loj cia li tsis paub chaw nyob li ces cia li mus caum tej tub rau ub rau no, tub mus caum neej tsa tas lawm ces cia li mus caum tub ces niag tub chim chim rau niam loj rau qhov thaud mas cov tub xav yuav ub yuav no los niam loj hais tias niam loj mas niam tsis pub ne, npaum tod npaum tid tus ntxhais pov haum ua li cas ces ua li ntawd xwb, ho cov tub tawm lub tswv yim ua noj ua haus mas niam loj hais tias nej ces tsis hais dab tsi hlo li, dhau ntawm kuv tus me ntxhais tsim txiaj kuv tus me ntxhais nkauj mog mis lawm ces nej kuj tsis cia siab ib tug hlo li. Nej ces kuv yeej tsis xav tias kuv tsis tau nej lub tsev tuag heev kawg xyov puas tau nej tus qaib ntim su thiab. Dhau ntawm kuv tus ntxhais mos mis lawm ces kuv tsis cia siab, thaum kawg me ntxhais mos mis ua nws neej suab kaum, me ntxhais pov haum ciaj khaub tag tsis muaj chaw tuag tsis muaj chaw cob cuab, cia li mus caum cov tub rau ub rau no ces niam pog mob mob tuag rau tom qab xyoo 2019 nce rau xyoo 2020 thiab. Dhau ntawd cov tub tam sim no los mus raws kuv thiab kuv tus txiv wb lawm. Mas kuj thov txim ntau tsav ntau yam, piav pem toj nram hav, piav txog kev txaus ntxub txaus rhuav ua neej ciaj khaub tag vim me ntxhais pov haum. Pom lwm leej lwm tus ua kuj nce qib lawm zuj zus thiab lawv kuj tsis dag loj npaum peb niag ntxhais no lawm, peb niag ntxhais mas dag loj tshaj plaws thiab muab ua phuj ua lwam dhau lawm, ib qho ob qho los niam qhuav tias nws cov mas zoo tshaj plaws, cov tid mas zoo tshaj plaws. Ces nws ho muab ua tshaj dhau qhov tshaj lawm thiab, thaum kawg ho npua tus mob tuag thiab, es muab coj mus hais li no xwb sawv daws ho zam lub txim pub thiab. Muab ntseeg siab dhau lawm, thaum kawg ua neej ciaj khaub tag, qhov twg tsuab qhov twg los tsuab tsis yog tag nrho. Es peb cov me ntxhais nej cov ua lag ua luam yeej meem kav tsij ua nawb mog. Qhov no peb tsuas piav peb tus me ntxhais hais tias nws yuav los mus tuav lub neej tsis tias nws ib leeg nws ua nws tus kheej, muaj lub neej ua ciaj khaub tag, tej niam tej txiv los ntseeg tus me ntxhais thiab. Es kuj zam txim pub, txawm loj tsob kev tsuab mus rau pem toj nram hav, cov ntxhais tub lag tub luam leej twg los lawv kuj zam txim pub mog, nej qhov nyob rau nej qhov, kuv piav kuv qhov xwb. Zaj me dab neeg los mus xaus li no xwb, ua tsaug. Thaum kawg kuv ntiag tug thiab kuv Kaus Loov kuj thov txim tiag tiag ntawm peb cov ntxhais tub lag tub luam, peb cov niam tsev tub lag tub luam, ntau tsav ntau yam niaj hnub nim no qhov nej ua yeej yog qhov zoo tshaj plaws lawm. Es muaj cov dag yeej dag dag thiab, tab sis mas ib puas tus tsuas muaj ib leeg. Luag tias ib lub quav tsuag puas tag ib tsum no, mej tug ua puas tag nrho ib paj ib zog cia li no tiag. Txawm li cas los nej txoj kam laj kev luam rau siab ntso ua nawb mog, es txawm muaj ntau tsav ntau yam ho loj lob los mus txog rau nej, rhiab rau nej thiab ze rau nej lawm los qhov ntawd yog nws zaj dab neeg xwb. Es piav pem toj nram hav ib tug ntxhais nyob yuav tau hwm yus niam yus txiv, tsis txhob khav khav ntses, tsis txhob tsab tsab ntses, txhob muab tej neej tej nus tej ib puas tsav yam los ua chaw txib chaw khaiv yus qhuas tias yus niam zoo tag nrho na, es lub neej mas niam tso rau yus ua tus tswj tag nrho. Yuav tsum paub txog tias phem thiab zoo li yus ib tug ntxhais xwb, es lub neej tuav tsis tau, tuav txij yus ntiag tug, yog yus hnub yus muaj tus txiv lawm ces yus tuav yus tus txiv lub neej thiab yus xwb, ho yuav mus tuav tej nus thiab tej niam pog txiv tej neej no mas yus twb zoo xav zoo zoo thiab tso nawb mog. Es zam txim pub, txawm hais ntau tsav ntau yam los txhaum koj kuv peb thiab raug koj kuv me ntsis lawm los zam txim pub nawb mog, thov kom sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo xwb, ua tsaug.